27 Rajab mi'rajnya Nabi. 27 Rajab mi'rajnya Nabi, naik ke langit aras dan kursi. Naik ke langit aras dan kursi. Datang perintah dari Ilahi, datang perintah dari Ilahi, membawa burak ke bumi ini, membawa burak ke bumi ini. Seketika Nabi di sisi Ka'bah, seketika Nabi di sisi Ka'bah, di telaga Zamzam Nabi dibedah, di telaga Zamzam Nabi dibedah. Salam takzim, salam penghormatan ka mangkeh Al-Mukarram guru kito basamo, buya kito, para alim, para ulama, imam, katib, bilal, maulana, labai sarato pegawai. Beliau, bapak dan ibu, yang tahu halal dengan haram, suruah dengan tagah, hidupnyo bacamin kitab, suluah bendang dalam nagari, yang tarangnyo semenjak alam dunia, yang bendangnyo sampai ka alam akhirat. Itu sifat Al-Mukarram, para guru, alim dan ulama yang samo-samo kito hormati. Selanjutnyo yang samo-samo kito hormati, bapak dan ibu, angku niniak mamak, nan gadang basa batuah, bak kayu gadang di tangah koto, ureknyo tampek baselo, batang gadang tampek basanda, dahannyo tampek bagantuang, daun rimbun tampek balinduang, tampek bataduah kapanasan, tampek balinduang kahujanan. Itu sifat angku niniak mamak yang samo-samo kito hormati. Selanjutnyo yang samo dihormati bapak dan ibu urang cadiak pandai. Di dalamnyo, Bapak Ibu, pada kesempatan kali ini hadir Pak Basir, yaitu selaku anggota DPRD Kabupaten Padang Pariaman. Iyo, Pak dan Ibu, urang cadiak pandai ko banyak, pemuka masyarakat, wali korong, ketua pemuda, kapalo mudo. Umumnyo urang yang arih bijaksano, alun takilek lah takalam, bulan disangko 30. Alun diliek raso lah bamakan, raso lah tibo dalam tubuah. Itu sifat urang cadiak pandai yang samo-samo kito hormati. Selanjutnyo yang samo dihormati urang sumando kami. Selanjutnyo yang dihormati ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto dalam kampuang, hiasan dalam nagari, kok mati tampek banaza, kok iduik pamintak nasi katiko litak, pamintak aia katiko auih. Itu sifat ibu-ibu bundo kanduang yang dihormati. Menjadi doa dan harapan bapak dan ibu, para pemuda dan pemudi, remaja atau remaji, mahasiswa atau mahasiswi, santriwan atau santriwati, anak MDA atau MI, anak TPA atau TPQ, baiak laki-laki maupun padusi yang hadir pado malam hari kini. Bapak dan Ibu, kalaulah para pemuda dan pemudi yang wak sampaian tadi, beliau tidak mempunyai iman yang kuat, tidak mempunyai ilmu yang mantap, maka tunggulah kehancuran, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Bapak dan Ibu, kalau kita lah mempunyai iman yang kuat, ilmu yang mantap, insya Allah, yaitu Bapak Ibu akan terwujud keadilan dalam kemakmuran, kemakmuran dalam keadilan di bawah rida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Bapak dan Ibu, kalaulah awak sadoe ko tidak mempunyai iman yang kuat, tidak mempunyai ilmu yang mantap, maka tunggu kehancuran. Di mudah-mudahan melalui Isra wal Mi'raj, yaitu hendaknyo kito yang hadir mempunyai iman yang kuat, ilmu yang mantap, sehingganya tercapai keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Umumnya kaum muslimin dan kaum muslimat, bapak, ibu, teman, saudara, seiman dan seagama yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam hari kini, Bapak dan Ibu, sasuai janji nan dipabuek Padang nan kito kue, Bapak dek Ibu, dicaliak awak dek Buya pulang, Bapak Ibu, malam ari kini, yaitu di surau musajik kito ko, kito memperingati kisah Isra wal Mi'raj. Yang akan manyampaian pangajian, Bapak Ibu, Ungku Nurdin ambo sandiri. Iyo, Bapak Ibu, Isra Mi'raj malam kini awak. Baa kok laki-laki manjawab nan padusi anok, iyo, bunyi. Iyo, Isra Mi'raj malam kini awak. Kan jaleh tu, eh. Ambo sangko ko ado urang balakang tonggak ko mandok, eh. Ado. Ha, jan mandok, Bapak Ibu, awak ka mangaji lai. Jadi, kalau awak mangaji ko, Bapak Ibu, oto ka barangkek, iyo duduak awak pelokan, Bapak Ibu. Beko manyonjui awak, beko makuak-kuak awak. Dek sopir, Bapak dek Ibu, kiro e nampak babengkolan, iyo nak, rem tapijak, awak tangguak. Ha, di ati-ati awak, kalau oto lah ka barangkek, pelokan duduak awak. Elok-elok, Bapak Ibu, basipacik awak, caliak ka muko, iyo nak. Baa mangko baitu Al-Quran mangecek, "Fa iza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Bilo lah mulai ungku bacaramah, lah mulai urang mangaji, lah mulai urang baco Al-Quran, diamlah kamu, anoklah kamu, anianglah kamu, la'allakum turhamun, pasti kamu mandapat rahmat. Di mudah-mudahan Bapak Ibu, aniang awak Bapak Ibu disampaian pangajian, mudah-mudahan malam ari kini Bapak Ibu la'allakum turhamun, pasti awak mandapek rahmat. Mudah-mudahan Bapak Ibu dengan pangajian ko, iyo indaknyo dapek di kito rahmat daripado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Di Bapak Ibu, kaji nan ka dibaco memperingati kisah Isra wal Mi'raj. Isra wal Mi'raj, Bapak Ibu, adolah sejarah. Jadi, mangko diperingati sejarah ko tiok tahun, Bapak Ibu, supayo kito ndak lupo, Bapak Ibu, dengan sejarah. Urang kalau lai takana jo sejarah, Bapak Ibu, ndak lupo doh. Urang kalau ndak lupo jo sejarah, Bapak Ibu, insya Allah salamaik iduik e. Tapi kalau urang ndak tahu jo sejarah doh, Bapak Ibu, binaso iduik urang ko. Jadi mangko e, Bapak Ibu, diperingati tiok tahun Isra wal Mi'raj ko, a guno e, supayo awak ndak lupo jo sejarah doh. Urang kalau lupo jo sejarah, Bapak Ibu, caliak dek awak. Contoh, kalau bacakak lah kini ko anak jo kamanakan, a nan kato induak ka mangkiah anak e, "Hoi! Waang bacakak-cakak jo waang ko. Ndak tantu dek ang sejarah. Tanyo na dulu, sia mamak e dek ang tu. Ha, sia ayah e? Kan ayah e tu mamak ang tu ndak? Bacakak-cakak jo ang." Kan model tu, Bapak Ibu. Urang bilo bacakak anak jo kamanakan, Bapak Ibu, disampaian urang, diagiah, Bapak Ibu, lai tantu jo sejarah. Kiro e, Bapak Ibu, sejarah ko supayo tahu na dek awak ne e, supayo awak, Bapak Ibu, jan manjadi urang binaso. Di mangko e, Bapak Ibu, sejarah Isra wal Mi'raj ko, yaitu disampai tiok tahun, diulang tiok tahun, a guno e tu angku, supayo awak ndak lupo jo sejarah. Kalau ndak lupo awak jo sejarah, Bapak Ibu, a yang barok, dapek barakaik guru, sapaik Nabi, rahmat daripado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau dapek lah dek awak nan tigo ko, Bapak Ibu, barakaik di guru, sapaik di Nabi, rahmat di Tuhan, insya Allah awak sadoe ko salamaik di dunia, salamaik awak di akhirat, lapeh awak dari narako, masuak kito ka dalam sarugo, batamu kito nanti dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di samaso iduik ko, Bapak Ibu, kalau dapek dek awak nan tigo ko, barakaik di guru, sapaik di Nabi, rahmat di Tuhan, dapek dek awak nan tigo ko, insya Allah, Bapak Ibu, badan awak sanang, tubuah sehat, hati lapang, pamikiran tabuko, tacinto nan baiak, talakuan sakali, dimukasuik sampai, diama pacah, kandak buliah, pintak balaku, sagalo niat atas kebaikan, insya Allah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kunci e tigo ko nyo ko, barakaik di guru, sapaik di Nabi, rahmat daripado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mudah-mudahan, Bapak Ibu, malam ari kini dapek dek awak nan tigo parkaro ko ne, ya. Barakaik di guru, sapaik di Nabi, rahmat daripado Tuhan. Tu pertanyaannyo, Bapak Ibu, malam ari kini dapek barakaik di guru tuangku, rencana tuangku lo nan ka magiah barakaik kami ko? Ha, kan itu pertanyaan awak, Bapak Ibu. Nah, kalau nan Tuangku Nurdin ko urang biasonyo ko, antah kurang taha pado awak, Bapak Ibu. Tapi kalau ambo baco silsilah guru sangenek, Bapak Ibu, yang ambo pertamo sakali mangaji dengan rang gaek. Rang gaek ambo mangaji dengan Buya Haji Salif di Batang Kabuang Padang. Buya Haji Salif ko mangaji dengan Syekh Maulana Ibrahim Kalampai Nan Puluah Tinggi. Syekh Maulana Ibrahim ko mangaji dengan Syekh Talawi Kalampai Nan Puluah Tinggi. Syekh Talawi mangaji dengan Syekh Tibarau, Buya Tuanku Jangguik Itam Libua Puah Kuliah Taji. Yang Syekh Tibarau tu, Bapak Ibu, murid tertuo dek nyiak Syekh Burhanuddin yang bermakam di Ulakan. Jadi, tamaik ambo SMP tahun 2004, ambo mangaji, Bapak Ibu, dengan seorang ulama yang banamo Buya Ahmad Suhaimi Tuanku Sidi. Kalau urang manyabuik di kampuang, Bapak Ibu, Buya Angku Amaik. Nan buya ambo tu guru tigo urang. Nan partamo Buya Angku Khidir Bukik Tandang Solok. Nan kaduo Buya Haji Ali Amran Hasan Ringan-Ringan. Nan katigo Buya Aminuddin, Buya Tuanku Nguah Imbo Karambia Tapaki Ulaan. Nan Buya Angku Khidir ko dalam sajarah, Bapak Ibu, murid tertuo dek Syekh Buya Angku Tawaf yang bermakam di Gobah Sungai Sariak. Kalau yang Buya Ringan-Ringan ko gurunyo banyak, Bapak Ibu. Salah satu di antaro yang banyak tu, yaitu adolah Inyiak Buya Angku Saliah yang bermakam di Gobah Sungai Sariak. Nan katigo Buya Aminuddin. Buya Aminuddin tu, Bapak Ibu, yang bisa mamindahan angok kambiang ka angok urang. Yang bisa mangariangan lauik ulaan tu, Bapak Ibu, guru baliau adolah Syekh Buya Angku Saliah yang bermakam di Gobah Sungai Sariak. Nah, Inyiak Buya Angku Saliah ko jo Buya Angku Tawaf ko mangaji dengan Syekh Muhammad Yatim yang bakubua, Bapak Ibu, sikoah. Di ma namonyo ko? Di Sipinang, di Tandikek ko, Bapak Ibu. Nan Syekh Muhammad Yatim ko mangaji dengan Syekh Talawi ka Lampai Nan Pulu Tinggi. Syekh Talawi mangaji dengan Syekh Tibarau, Buya Tuanku Jangguik Itam di Buah Puah Kulit Taji. Yang Syekh Tibarau tu murid tertuo dek Nyiak Syekh Burhanuddin yang bermakam di Ulaan. Inyiak Syekh Burhanuddin tu mangaji dengan Syekh Abdul Rauf di Aceh. Nan Syekh Abdul Rauf tu mangaji dengan Syekh Ahmadul Kusasi di Madinah. Syekh Ahmadul Kusasi di Madinah tu, Bapak Ibu, mangaji dengan Syekh Ahmad Al-Sinawi di Madinah. Syekh Ahmad Al-Sinawi tu mangaji dengan Syekh Sirabtullah. Syekh Sirabtullah tu mangaji dengan Syekh Wajid Ad-Din Alawi. Syekh Wajid Ad-Din Alawi tu mangaji dengan Syekh Muhammad Gaus. Syekh Muhammad Gaus mangaji dengan Syekh Haji Khudri. Syekh Haji Khudri mangaji dengan Syekh Hidayatullah. Syekh Hidayatullah mangaji dengan Syekh Al-Imam Kadi As-Satari. Syekh Imam Kadi As-Satari ko mangaji dengan Syekh Abdullah As-Satari. Syekh Abdullah As-Satari mangaji dengan Syekh Muhammad Arif. Syekh Muhammad Arif mangaji dengan Syekh Muhammad Asyik. Syekh Muhammad Asyik mangaji dengan Syekh Hadakili. Syekh Hadakili ko mangaji dengan Al-Kutub bin Hasan Al-Hirkani. Nan Al-Kutub bin Hasan Al-Hirkani ko, Bapak Ibu, mangaji dengan Syekh Abi Al-Muzaffar. Syekh Abi Al-Muzaffar ko mangaji dengan Syekh Al-Arabi Yazid. Syekh Al-Arabi Yazid mangaji dengan Syekh Muhammad Al-Maghribi. Syekh Muhammad Al-Maghribi, Bapak Ibu, mangaji dengan Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami mangaji, Bapak Ibu, dengan Saidina Ja'far Sidik. Saidina Ja'far Sidik mangaji dengan Saidina Muhammad Al-Baqir. Saidina Muhammad Al-Baqir mangaji dengan Saidina Zainal Abidin. Saidina Zainal Abidin mangaji dengan Saidina Husain. Saidina Husain mangaji dengan ayah baliau banamo Saidina Ali bin Abi Thalib. Saidina Ali ko mangaji dengan mintuo baliau banamo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad dari malaikat Jibril, dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Bapak Ibu, kaji nan ka ambo baco, Bapak Ibu, dari guru-guru yang ambo sabuikan tadi. Mudah-mudahan, Bapak Ibu, zahirnyo, Bapak Ibu, yaitu ambo manyampaikan pangajian, nan batinnyo, Bapak Ibu, arwah guru-guru nan ambo sabuikan tadi hadir di tangah-tangah awak basamo, sahinggo dapek dek kito barakaik daripado guru. Amin, ya Rabbal Alamin. Ko nan partamo, arok mandangai saramirai. Nan kaduo, syafaat Nabi, Bapak Ibu. Nyampang ko singkek ndak bisa diuleh, kok panjang ndak bisa dikarek, singkek permintaan awak, panjang perlangkahan awak, berpulang kito nanti, Bapak Ibu, ka rahmatullah. Dapek dek awak syafaat Nabi, awak, Bapak Ibu, masuak-suak narako. Nabi ko bana, Bapak Ibu, mambawo kito ka dalam surugo. Dijapuik awak dek Nabi ka dalam narako, dibawo awak dek Nabi ka dalam surugo. Tu syafaat Nabi namonyo. Kalau baso awak, syafaat apo, Tuangku? Nan syafaat ko baso awak pertolongan Nabi. Samaso iduik ko, Tuangku, a tando dapek syafaat Nabi, manolong kaji ka mangke awak, manolong ilmu ka mangke awak, manolong, Bapak Ibu, ado nan kito tuntuik ka, manolong ka mangke awak. Urang kalau dapek syafaat Nabi, Bapak Ibu, sapatah kato kaji dibaconyo, Bapak Ibu, manolong kaji ka mangkenyo. Tapi kalau ndak dapek syafaat Nabi doh, ndak manolong kaji ko ka mangkenyo doh. Bara banyak ai kini, Bapak Ibu, sajak Jam Gadang di Bukittinggi, talatak di Pasa Ateh tukang palindih dahulunyo. Aluih karajo urang kapia kini, bakarang bungo dalam karateh, dek kumbang anjia disosohnyo. Babuah gambai diguguak, buah sasok barau-barau, dek ulah parangai kayu bungkuak, hancua malaleh kuduak kabau. Dek lamak rayu tukang ganduah, baruak batuka samo cigak, taimbuah sakai karo. Arati Tuangku, kini Bapak Ibu banyak urang mangecek yang bana, ndak bara urang ko mangarajoan nan bana doh. Banyak urang mangecek nan batua, ndak bara urang ko mangarajoan nan batua doh. Banyak urang murah magiah contoh, ndak bara urang ko yang yang bisa dicontoh kini doh. Urang banyak kini, Bapak Ibu, mangejek daripado mangajak. Banyak kini ko urang mamukul daripado marangkul. Banyak urang kini ko, Bapak Ibu, mambarikan argumen daripado sentimen. A mukasuik e tu, Tuanku, nyo lai kecek yang bana, tapi nyo ndak ngarajoan nan bana. Nyo lai mangecek nan batua, tapi ndak mangarajoan nan batua doh. Dek karano, Bapak Ibu, ndak manolong kaji ko ka mangkehnyo. Di mangko awak peringati bana hari Isra wal Mi'raj ko, untuang-untuang dapek di kito syafaat Nabi ko, sahinggo manolong, Bapak Ibu, kaji nan kito tuntuik ko ka mangkeh awak. Ko nan kaduo kito arok. Nan katigo, rahmat daripado Allah. A yang rahmat ko, Tuanku, kalau baso urang tanikik asli e rahmat ko, Bapak Ibu, raso sanang dalam ati, tu rahmat namonyo tu. Awak lai sanang ati awak raso e? Baa kok mampek e manjawek nan lain, baa ko? Ambo tanyo baliak, lai sanang ati awak raso e? Kalau lai, tando mandapek rahmat awak tu. Kalau ndak sanang ati ko doh, Bapak Ibu, tando rahmat sadang dicabuik di ati awak. Tah langko dapek dibaco tu, ha? Dibaco nan buruak dek ngku ndak ado nan rancak tu. Kan model tu? Ketika awak ndak sanang ati ko doh, Bapak Ibu, rahmat sadang dicabuik di ati awak. Tapi lai sanang yo ati ko nyo. Ana urid, anta yurid, Allah fi'lu lima yurid. Awak bakandak, urang bakandak, tu Allah mambuek sakandak e. A yang terjadi, Bapak Ibu, sanang yo ati ko nyo, tando awak mandapek rahmat. Di mudah-mudahan malam ari kini, Bapak Ibu, dapek di kito nan tigo parkaro ko. Barakaik di guru, syafaat di Nabi, rahmat daripado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Masuak kito ka pangajian Isra wal Mi'raj, Bapak Ibu. Dalilnyo dibaco dek anak awak tadi, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Itu dalil Isra tu, Bapak Ibu. Baso awak urang tanikik asli, apo Tuanku Isra tu? Bajalan. Kalau dalil Mi'raj, apo, Bapak Ibu? Surah An-Najmi, ayat nan ka-13. "Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa." Tu dalil Mi'raj, Bapak Ibu. A baso awak, naiak. Di kalau Isra Mi'raj, Bapak Ibu, bajalan naiak, naiak ka ma? Menemui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kaji malam ari kini, Bapak Ibu, kaji Isra Mi'raj. Jadi, kalau kaji Isra Mi'raj ko, ndak ubah e, Bapak Ibu, dalam kajiannyo, nan kaji Isra Mi'raj ko ndak ubah e cerminan diri. Yang awak mandanga ko urang nan bacamin e. Awak lai pernah bacamin di rumah? Bacamin, lai ado bacamin? Awak contohnyo ka pai ka Pasa Tandikek tu, malapor awak ka camin, "Min, baa bantuak den, Min?" kecek awak ka camin. A kecek camin ka mangke awak, "Uni, jilbab Uni teliang ni," kecek camin. Nan ma nan ka awak paluruih beko ko? Jilbab dipaluruih atau camin? Yo bana lah dek awak ko. Atau awak pai ka rumah baralek tu malapor ka camin, a kecek awak ka camin, "Min, baa bantuak den, Min?" A kecek camin, "Uni, badak ni taba sabalah ni," kecek camin. Nan ma nan ka dipatipih dek awak, badak atau camin? Yo bana lah ko. Atau awak laki-laki ko, Pak? Awak ka pai ka musajik ka sumbayang Jumaik tu malapor ka camin awak, "Min, baa bantuak den, Min?" kecek awak ka camin. A kecek camin, "Ajo, kupiah Ajo teliang jo," kecek camin. Nan ma nan ka dipaluruih, kupiah atau camin? Manga amak manjawek? Nak namo tanyo sia tadi? Kan apak ko je ndak, eh? Apak ko, ah? Nan ma nan dipaluruih, Pak? Kupiah ko atau camin? Kupiah, Bapak Ibu. Arti nan ambo sabuik tu, a dek awak tu. Nan kaji Isra Mi'raj ko camin e ka? Awak mandanga Isra Mi'raj ko urang bacamin e. Kok nyampang kencong kupiah awak beko, kok taba sabalah badak awak, kok kencong jilbab awak lakek dalam camin, Bapak Ibu nampak e. Nan ka dibatuan nan di awak, yo nyo. Ndak camin lo, Bapak Ibu, dipabatuan dah. Ndak camin lo nan dipatipih dah. Ndak camin lo nan dipaluruih dah. Arti apo? Kaji Isra Mi'raj ko adolah cerminan diri. Awak mandanga Isra Mi'raj ko, urang nan bacamin e. Di paham maksud Bapak Ibu tu? Di Bapak Ibu, nan kaji nan ka ambo baco ko, Bapak Ibu, kaji sejarah Isra wal Mi'raj. Dari dulu, Bapak Ibu, sampai kini, Malah baulang lo ambo ka Sutan Ikei asli ko, Bapak Ibu, ah. Ndak ado batuka-tuka sejarah e, kada. Nabi, Nabi Muhammad, perjalanannyo dari Masjid Haram sampai ka Masjid Aqsa, sampai ka langik katujuah, nan kendaraannyo burak, itunyo, Bapak Ibu, dibaco dari dulu sampai kini. Ali ndak bosan awak mandanganyo kati ko, ah? Yo bana lah awak ko. Aden raso e tu, aden baco ungku tu, aden taha aden nyo, aden tele dulu itu tu baco danga aden mah. Kini itu lo baliak aja. Nan kaji Isra Mi'raj tu ndak batuka-tuka doh, Bapak Ibu. Itu jo kaji e nyo. Tapi diulang-ulang bana, apa kaji dek baulang. Pasa jalan dek ditampuah, lansai utang dek diansua. Untuang-untuang diulangan kaji ko, di awak tukang ulangan batambah apa? Di awak mandanga, Bapak Ibu, untuang ado lo paguno e. Ko tujuannyo, Bapak Ibu. Jadi, bilo Isra Mi'raj tu terjadi, Tuanku? 27 Rajab mi'rajnya Nabi. 27 Rajab mi'rajnya Nabi, naik ke langit aras dan kursi. Naik ke langit aras dan kursi. Datang perintah dari Ilahi, datang perintah dari Ilahi, membawa burak ke bumi ini, membawa burak ke bumi ini. Seketika Nabi di sisi Ka'bah, seketika Nabi di sisi Ka'bah, di telaga Zamzam Nabi dibedah, di telaga Zamzam Nabi dibedah. Jadi, Bapak Ibu, bilo Isra Mi'raj ko jadi e, Tuanku, 27 Rajab, patang Akaik malam Sinayan, umua Nabi 51 tahun, 8 bulan 13 hari. Jadi, Isra Mi'raj ko jadi e malam hari. Pernah ndak tadanga dek awak ungku manyampaian Isra Mi'raj siang hari jadi e? Pernah tadanga dek Mak? Kan ado doh. Ado ndak awak batanyo, baa mangko ndak Isra Mi'raj ko siang hari jadi e? Hah? Batanyo awak ka ungku, namonyo takana dek ambo ungku. Baa kok ndak siang hari tajadi Isra Mi'raj ko? Baa kok malam nan e, kan ado tu? Sudah Nabi makan katupek gulai tunjang, Bapak Ibu, tu barangkek Isra Mi'raj lah dek anyo. Baa kok malam nan Isra Mi'raj ko ne? Kiro e, Bapak Ibu, rahasio ko untuak awak, mangko Nabi Muhammad ko Isra Mi'raj e malam hari sampai hari siang, Bapak Ibu, manandoan Nabi Muhammad ko mambawo umaik dari nan kalam ka mangkeh nan tarang. Tu rahasio e, Bapak Ibu. Kiro e, Bapak Ibu, kalau lah dibawo dari nan kalam ka mangkeh nan tarang, jadi awak ko jan sampai kalam-kalam jo awak lai. Arati e, kalau lah cadiak awak kini, Bapak Ibu, jan sampai anjia jo awak lai. Kalau lah pinta awak kini, jan sampai bodoh jo awak lai. Kalau lah tahu awak, Bapak Ibu, jan sampai lun tahu jo kecek awak lai. Tu mangko Nabi mangecek, Bapak Ibu, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat." Manuntuik ilmu ko wajib bagi laki-laki jo padusi nan Islam. Kalau wajib manuntuik ilmu, urang bailmu ko urang cadiak. Berarti kalau wajib manuntuik ilmu, wajib cadiak. Kalau wajib cadiak, Bapak Ibu, haram awak ko andia. Di mangko daripado itu, Bapak Ibu, dalam rangka mamindahan Nabi Muhammad ko dari malam sampai siang Isra Mi'raj e, manandoan, Bapak Ibu, Nabi Muhammad mambawo umaik dari nan kalam ka mangkeh nan tarang. Di kini, kalau lah tarang awak, lah tahu di awak, lah santiang awak, lah pandai awak, lah lincah awak, jan sampai Bapak Ibu masuak jo ka nan kalam lai. Kini ndak hati-hati, Bapak Ibu, banyak urang tahu, Bapak Ibu, maraso diri ndak tahu. Banyak urang santiang, tetapi Bapak Ibu maraso e ndak pandai, Bapak Ibu, sahinggo nyo karajonyo nan salah ko nyo. Sahinggonyo, Bapak Ibu, banamo kini zaman jahiliah modern namonyo, Bapak Ibu. Nah, hati-hati awak, di mangko e kalau lah tarang awak, jan sampai kalam-kalam jo awak lai. Jadi, a panyabab Isra Mi'raj tu, Tuanku? Limo panyabab e, Bapak Ibu. Nan partamo sakali, yaumul hazan, rusuah ati Nabi. Nan kaduo, manyalasaian batangka langik jo bumi. Nan katigo, manyalasaian batangka ampek urang malaikat. Nan kalimo manjapuik titel Habibullah. Nan kalimo manjapuik sumbayang limo wakatu sahari samalam. Limo tu, Bapak dan Ibu, panyabauk Nabi Muhammad di Isra wal Mi'raj-an. Di nan malam ari kini, bara nan ka ambo baco rancak ko? Baco sudah weh. Lai ndak baa dah awak ke? Lai ndak baa ceramah sampai jam 11? Hah? Ndak tu ambo tanyo dulu, Pak. Kok talok nak awak sampai siang, Bapak Ibu, den ambo nak talok. Hah? Suaro lah parau, Bapak Ibu, padahal lah latiah rasonyo. Jadi, penyebab Isra wal Mi'raj nan partamo tu apa dek, Bu? Yaitu rusuah ati Nabi. Baa mangko rusuah ati Nabi, Tuanku, duo panyabab e. Nan partamo, Bapak Ibu, maningga istrinyo banamo Siti Khadijah, urang kayo di kota Makkah nyo Madinah. Nan kaduo, maningga paman e, Bapak Ibu, yaitu urang bagak di kota Makkah nyo Madinah. Nan Siti Khadijah ko dinikah dek Nabi sajak umua 25 tahun. Nabi baumua 51 tahun, 8 bulan, 13 ari. Nan Khadijah lah baumua 66 tahun. Nan paman e ko tukang kasuah Nabi sajak Nabi baumua 8 tahun. Lah baumua labiah 51 tahun, 8 bulan, 13 ari, paman e ko maningga dunia. Jadi, rusuah ati Nabi, Tuanku, maningga urang rumah e, ndak ado ganti e urang rumah e lai. Nah, itu persoalannyo, Bapak Ibu. Rusuah ati Nabi ko, maningga Siti Khadijah ko, Khadijah wakatu itu labiah nan kurang umua 66 tahun, Bapak Ibu, sahinggonyo Khadijah sakik. Sakik Khadijah ko, Bapak Ibu, angoklah sasak. Angoklah sasak, Bapak Ibu, sahinggo diampianlah nan dek Rasul ko Khadijah ko. Diampian, Bapak Ibu, diatakan kapalo Khadijah ko di ateh paho Nabi. Sahinggo dicaliak dek Nabi, Bapak Ibu, Khadijah ko, yo ibo sangaik ati Nabi ko mancaliak Khadijah. Sahinggo badabuak aia mato Nabi, Bapak Ibu, tibo di pipi Khadijah. A nan kato Khadijah ka mangke Rasul, "Ya Rasul, ya junjungan, baa kok ibo bana ati bantuak e? Baa kok rusuah bana junjungan bantuak e? A nan ka junjung suahan bana, kok nyampang singkek ndak bisa diuleh, panjang ndak bisa dikarek, kok singkek permintaan ambo, kok panjang perlangkahan ambo, berpulang ambo ka rahmatullah." Kecek Khadijah ko, pitih lai ado, ameh lai sambuah, umah lai gadang, unto lai banyak, palak lai laweh, pagunoanlah Rasul untuak mangembangkan agamo Islam. Santano e Rasul lah abih pitih, ameh tu jua. Lah abih ameh, umah tu jua, ya Rasul. Lah abih pitih, ameh lah tajua, umah ndak ado lai doh. Palak nan laweh tu Rasul jualah sadoe tan. Kalau lah abih sadoe Rasul, pitih lah abih, ameh lah abih, umah ndak ado lai doh. Palak nan laweh lah abih lo, unto lah bajua sadoe. Nan engkau inginnyo mangembangkan agamo Islam lai. Mangambangkan agamo Islam ka subaliak batang aia rancana. Rajang ndak ado doh, jambatan ndak ado doh, titisan ndak ado doh. Ambo lah maningga, wahai Rasul. Kali pakubuan bo, Rasul, ambiak tulang balulang bo, jadian titisan ka subarang, kecek Khadijah, Bapak Ibu. Tetapi Allah telah berkata lain, nan Khadijah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko yang rusuah bana ati Nabi, Bapak Ibu. Kironyo, Bapak Ibu, beberapa jelang waktunyo, nan Khadijah lah maningga, paman e lo nan maningga lai, Bapak Ibu. Wakatu paman ko sakik, dibisiakan ka talingo paman ko, "Ya paman, ucapkan kalimah thayyibah, paman, kalimah la ilaha illallah." Kecek Nabi Muhammad, a nan kecek paman ko, Bapak Ibu, manggeliang e paman e. Geliang ko tando a kati wak ko? Yo tando indak? Paman, ucapkan kalimah thayyibah, paman. Kalimah la ilaha illallah. Kecek Nabi Muhammad. Nan paman e manggeliang panjang aja, Bapak Ibu. Sahinggo lah garuak suaro nan Nabi Muhammad manyuruah mambaco kalimah thayyibah, mangecek paman e ko. A kato paman e, "Ya Muhammad, agamo ang tu elok mah, agamo ang tu rancak mah, agamo ang tu santiang mah, kambangan agamo ang untuak umaik ang, aden maikuik agamo nenek moyang den lo." Mati paman e ko, Bapak Ibu, dalam keadaan kafir. Sahinggonyo, Bapak Ibu, Khadijah maningga urang kayo, nan paman maningga urang bagak, urang kayo ndak ado, urang bagak lah maningga lo. A nan kato urang kapia banyak. Dikumpuan dek urang kapia ko, Bapak Ibu, kato Abu Jahil, Abu Lahab, Abu Sufyan, "Eh, urang kapia!" Keceknyo, Bapak Ibu. Ko abih baterai, nak? Yo, badialah, eh. Kecek nan Abu Jahil ko, "Eh, urang kapia, Nabi Muhammad, Khadijah lah maningga. Urang bagak ndak ado lai doh. Kito ndak sagan ka Nabi Muhammad lai doh. Nah, kito bunuah Nabi Muhammad lai." Kecek nan urang kapia ko, Apak dek Ibuk. Sainggonyo, Apak dek Ibuk, dikapuanglah Nabi Muhammad ko. Sainggonyo pado patang Akaik malam Sinayan, umua Nabi 51 tahun, 8 bulan, 13 ari. Kironyo, Bapak dek Ibuk, diambiak hikmah di awak, urang sagan ka mangkeh Nabi Muhammad, Bapak Ibuk, dek gara-gara ado urang kayo, dek gara-gara ado urang bagak. Kironyo urang ko sagan ka mangkeh urang, Bapak Ibuk, dek duo panyabauknyo. Nan partamo kayo, nan kaduo bagak. Kalau lai kayo, kalau lai bagak, Bapak Ibuk, sagan jo urang ko ka urangnyo. Tapi kalau ndak kayo doh, kalau ndak bagak doh, ndak sagan urang ko ka urang doh. Iyo atau indak gati awak? Iyo, Bapak Ibuk, labiah zaman kini ya, sajak lantiak bana kaluak dek ta, lakek talilik di kapalo. Cadiak bana awak ko kalau pinta, kecek ko taimpik di nan kayo. Banyak kini, Bapak Ibuk, hang bareh hang, heng bareh heng, ang pakuti ang, den pakuti den, ha? Banyak kini tajadi, Bapak Ibuk. Dek kayo, Bapak Ibuk, sagan urang. Dek bagak, Bapak Ibuk, sagan urang. Tu mangko buya ambo bapesan ka ambo dulu, "Ai Nurdin, kok nyampang jadi tuangku waang, jadi saraik e duo bana e kambang agamo ko nyo. Nan partamo kayo, nan kaduo bagak. Kalau lai kayo, kalau lai bagak, kambang agamo. Kalau ndak ado nan duo tu doh, kayo ndak, bagak ndak. Kalau ndak waang kayo doh dapek di ang urang kayo. Kalau ndak waang bagak doh dapek di ang urang bagak. Kalau lai ado kayo jo bagak ko, kambang jo agamo ko nyo. Tapi kalau ndak ado nan duo ko doh, kayo indak, bagak indak, jankan agamo kambang lai, waang ni sagan urang doh ko." Kecek buya agamo ka awak. Sajak ndak kini yo tu doh, sajak dari Nabi Muhammad mah kecek. Nabi Muhammad urang kayo ndak ado, urang bagak ndak ado, ndak sagan urang ka Nabi doh. Au be bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikiro e, Bapak Ibuk, diambiak hikmah dek awak, kalau ingin urang ko sagan ka mangkeh awak, Bapak Ibuk, tolong tawuah lo nan duo ko dek awak. Yo kayo awak ne, yo bagak awak ne. Kalau lai kayo, Bapak Ibuk, lai bagak awak, sagan jo urang ka awak nyo ko. Tapi kalau ndak kayo doh, ndak bagak doh, ndak sagan ngai urang ka awak doh, Bapak Ibuk. Di kayo jo bagak ko, macam tu Tuangku. Ado kayo zahir, ado kayo batin. Ado bagak zahir, ado bagak batin. A nan kayo zahir, Bapak Ibuk, pitih babilang, ameh batayie, bareh bagantang, tiok oto lalu oto awak, tiok pasa punyo kadai awak, tiok bank punyo deposito awak. Banyak pitih awak, Pak. Kan kayo namonyo tu nak. Kalau banyak pitih, sagan urang ka awak, Bapak Ibuk. Tapi kalau ndak banyak pitih awak doh, sakurang-kurangnyo kayo batin. A kayo batin, Tuangku, ilmu ko santiang, ah. Ilmu kalau lai santiang, Bapak Ibuk, awak ko kayo nyo ko. Iyo atau indak gati awak? Cubo paratikan, Bapak Ibuk. Kalau lai santiang ilmu ko, kayo jo awak ko nyo ko. Awak pandai, Bapak Ibuk, bajawi. Tulang jawi awak manyasak ka dalam, dagiangnyo nyasak kalua. Nan jantan gapuak, batino baanak pinak, ndak kayo gati? Urang jawi urang, Bapak Ibuk, baranak sikua nyo awak, kambang jawi awak dek awak. Ha? Jadi, Bapak Ibuk, ketika awak pandai, Bapak Ibuk, mantap dek awak ilmu, insya Allah awak ko kayo nyo ko. Tu mangko kini, Bapak Ibuk, dek karano panyabab ilmu ko, Bapak Ibuk, sagan urang, tu mangko ado kini ko ilmu spesialis namonyo. Jan sampai, Bapak Ibuk, ilmu sagalo sangenek yo, ndak dipakai kini doh. Pandai awak mambuek andang senek, pandai mambuek gulai senek, pandai mambuek kue putu ayu senek, pandai awak mambuek lamang senek, pandai awak ka ladang senek, pandai ka sawah senek, pandai main bola senek, pandai bajawi senek, pandai awak kini ko, Bapak dek Ibuk, main takraw senek, pandai awak, Bapak dek Ibuk, mangalai, ha? Pokok sagalo sangenek pandai awak nyo. Tibo tak iyo bana, Bapak Ibuk, ndak paguno ilmu ko doh. Baa mangko itu, kalau sagalo sangenek pandai awak nyo, bilo urang ka batandiang, Bapak Ibuk, awak ditinggaan urang ko. Ndak iyo gati? Mangko kini lahir namonyo ilmu spesialis. Ciek dinyo, Bapak Ibuk. Pi mantap an, wak pandai baladang, tolong cari bana ilmu ladang ko, Bapak Ibuk. Wak pandai basawah, tolong mantap bana ilmu sawah ko. Awak pandai karajo kantua, mantap bana ilmu kantua ko, Bapak Ibuk. Wak pandai guru mangaji, mantap bana guru mangaji ko, Bapak Ibuk. Ketika ciek ilmu tu spesialis dek awak, awak ko kayo nyo, Bapak Ibuk. Contoh lah kini ko dibuek dek urang, dokter spesialis gigi. Caliak, Bapak Ibuk. Amuah antri urang, Bapak Ibuk, mantaan pitih ka nampak. Ndak yo nampak dek awak? Cubo caliak, Bapak Ibuk, eh. Ah, tibo dapek tu, Bapak Ibuk, batanyo lo dokter tu nampaknyo, "Apo yang sakik, Pak?" Kan batanyo itu nak, Bapak Ibu. Padahal ado batulih spesialis gigi, berarti urang nan tibo sinan manga tu. Tu sakik gigi, Bapak Ibu, ko melong gigi lah, macam gigi kan betul. Tapi Bapak Ibu, dek karano merek itu rancak, spesialis gigi. Walaupun beko tibo dalam tu, Bapak Ibu batanyo lai urang dokter ka. Tapi Bapak Ibu, ketika itu spesialis, antri urang maanta pitih kin, Bapak Ibu. Kadang itu tanyok nampak banyak 300.000, ha? Ado agiah ubek 450 ah. Oh, tauik pulang Bapak Ibu 600, kan ado kan? Jadi ketika ilmu ko lah mantap dek awak, ciek dinyo Bapak Ibu. Insya Allah, awak ko kayo yo nyo ko. Tu mangko Bapak Ibu, ingin awak kayo, mantapan ilmu awak. Nan kaduo Bapak Ibu, bagak. A nan bagak ko Tuanku ado zahir batin. Contohnyo pandai awak basilek Bapak Ibu. Pandai awak tapak suci. Budi suci santiang awak. Mahatma santiang. Taekwondo pinta Bapak Ibu. Tu nan zahir tu. Kalau ndak masak dek awak nan zahir tu, Bapak Ibu, sakurang-kurangnyo bagak batin. Ah, bagak batin ko Tuanku, iman ko kuaik ah. Iman kalau lai kuaik Bapak Ibu, insya Allah saganjo urang ka awaknyo. Ilmu santiang, iman kuaik Bapak Ibu, insya Allah awak disaganan dek urang Bapak Ibu. Tapi iman ndak lamah, iman lamah, ilmu bodoh Bapak Ibu, jankan awak Bapak Ibu disaganan dek urang lai. Salah ciek yo Bapak Ibu tajadi, ilmu yo nan santiangnyo, iman awak lamah, atau imannyo nan kuaik, ilmu lai santiang Bapak Ibu, ndak ciek alah yo doh. Baa mangko ndak ciek alah lah, ilmu lai santiang, iman lamah, ko karajo mangicuah urang nyo ko. Iman lai kuaik, ilmu bodoh, awak dikicuah dek urang. Ma nan rancak gati mangicuah urang pado dikicuah urang? Eh? Rancak dikicuah urang, andie namonyo tu. Ndak ado dah. Oh, ndak. Ndak ka cembo ko rancak dikicuah urang tu andie namonyo tu, eh. Mangicuah urang badoso awak dah. Dikicuah awak dek urang, andie awak namonyo Bapak Ibu. Di supayo awak ndak mangicuah doh, supayo awak ndak kanai kicuah doh, iyo bailmu dan iyo baiman. Ko panyabab e Bapak Ibu Isra Mi'raj nan partamo. Nan kaduo Bapak Ibu, a panyabab e Nabi Muhammad Isra Mi'raj nan kaduo, batangka langik ko jo bumi. A panyabab e batangka langik jo bumi tu, Tuanku, ciek bana panyabab e. Dek karano langik jo bumi tu, Bapak Ibu, ndak ado punyo kapalo doh. Ado tadanga dek awak kapalo langik? Kapalo bumi ado tadanga dek awak? Kalau ndak ado kapalo doh, tantu utak ndak ado doh. Kalau kapalo ndak ado doh, utak ndak ado doh, ndak baa batangka-tangka doh. Baa ko galak awak? Mangarati ni mukasuik e ko? Baulang baliak. Baa kok batangka langik jo bumi, nyo ndak punyo kapalo? Kalau kapalo ndak ado, utak ndak ado. Kalau kapalo ndak ado, utak ndak ado, ndak baa batangka-tangka doh. Arti e, Bapak Ibu, kok nampak dek awak urang kong-kalingkong rumah tanggo e, badiak kakak ndak bakailukan, jo urang kampuang ndak bakasapoan, ilia basorak, mudiak basinggan, nan dendam dibawo e marantau, Bapak Ibu, tu ndak bakapalo urang itu doh. Ko, lai nampak dek awak kapalo ko dijujuang nampak dek awak. Ko ndak ado utak e. Kasa na gaji tu ah. Jadi, Bapak dek Ibu, kiro e kalau ado awak ka batangka rencana, ka marabo rencana, Bapak Ibu, dendam ka dibawo marantau, Bapak dek Ibu, atau awak bakabangihan, atau ndak ka bakasapoan, Bapak Ibu, tolong kana diri ko. Pacik kapalo ko, Bapak Ibu, an, kana ado utak dalam e. Lai ado kapalo den sanai mah, ha. Utak ado lo mah. Den ndak lai batangka-tangka doh. Tu nyo, Bapak Ibu. Kalau dek buya ambo, Bapak Ibu, tolong tiup napas dalam-dalam. Kalua angok lembek-lembek, baco astagfirullahalazim. Ilang tangka ko, Bapak Ibu. Marabo ko ilang ko. Bangih ko ilang ko, Bapak Ibu. Iyo bana gati tu, Tuanku. Nyo iyo bana diuji mangko dipuji, Pak. Dicubo mangko picayo. Kok kurang yakin awak, Bapak Ibu, cubo tibo rumah batangka beko sakali. Kan buah tu ni, Pak, eh? Awak ingin mates, Tuanku, agamo deh, tan. Baa caro, Bapak Ibu? Yo, tibo awak rumah beko, batangka, Bapak Ibu. Ka batangka disabuik lu. Dah, kecek Tuanku, dah. Kalau ka batangka, pacik kapalo dulu, dah. Kana utak dalam e. Ambiak angok dalam-dalam. Kaluaan angok lembek-lembek dah, cak, eh? Baco astagfirullahalazim. Ilang tangka ko, Bapak Ibu. Marabo ko ilang, Bapak Ibu. Ado catum siko bunyi, bunyi orgen, bunyi catum, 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 cak, eh? Ilang, Bapak Ibu. Ketika awak tiup napas dalam-dalam, kalua nangok lembek-lembek. Kok ado awak ka bangih ka mangkia anak awak lai, Bapak Ibu, jan langsuang bangih awak. Hoi, ha, awak ma lagi, eh? Ndak mangarati yo, ang. Heboh ka heboh yo. Manga awak namo ko. Jan itu, Bapak Ibu. Sabuik ka anak ko lon, tunggu sonta yo, ang, mak ka bangih ka mangkia, mak pacik kapalo ntah lua tu, eh. Diam kalua lembek-lembek angok ko, Bapak Ibu. Awak sadang maambiak angok, anak tabeh lari. Ha? Liek dih bangih gati lai. Madih, Bapak Ibu. Di mangko daripado itu dicaliak, ambo mangko ambo sabuik, Bapak Ibu, lah acok mamparatekan. Ambo kalau di rumah sikolah, Bapak Ibu, kalau lah karengkang anak, nyo salalu tibo ka mangkeh kapala sikolah. Ko, anak karengkang bana ko, anak ndak amuah patuah doh, anak mode ko, mode ko. Katiko tibo mangkeh ambo, Bapak Ibu, diagiah anak ko, indak. Mak gabo ambo ka mangkeh anak ko, indak, Bapak Ibu. A metode, takana kisah Isra wal Mi'raj. Tibo anak ka mangkeh awak, a kato awak, manga kami, awak suai di ibu mi, Pak. A kaba, mode ko, mode ko, Pak. Pegang kepalanya. Suruah anak pegang kapala, pegang ai kapala ai. Sujud, sujud anak ko. Tiup napas dalam-dalam, diambiak angok dalam-dalam. Keluarkan napas pelan-pelan, kalua angok lembek-lembek. Baca astagfirullahalazim salamo 15 minik, kecek ambo, eh. Baru, Bapak Ibu, anak sujuik, dipacik kapalo, Bapak Ibu, awak sujuik kapalo tacah namo e kini ko. Kapalo dipacik mode ko, tu yo barek sajo, Bapak Ibu. Setelah tu dibaco lo astagfirullahalazim. Baru 3 minik, baru nyo, a nan kato anak ko, "Pak, alah mah, Pak." Awak dek maaja anak tinggi nada sanai, a kato awak, "Alun," kecek awak, eh. Baru 5 minik, a kato anak ka mangkeh awak, "Pak, alah mah, Pak." "Alun," kecek awak. 7 minik, Bapak Ibu, langsuang baubah suaro anak ko, "Pak, alah mah, Pak." Oh, Pak, Pak. Oh, batua, Pak. Oh, Pak, alah mah, Pak. Manangih anak ko, Bapak Ibu. Ketika itu yang terjadi, langsuang terjadi perubahan ka mangkeh anak ko. Baa mangko barubah anak ko, Bapak Ibu? Inyo dikanaan ka mangkeh diri e. Kapalo ang ado, utak ang ado, angok ang ado, ang salasaianlah angok ko dulu, supayo nan iduik dipakai, mati ka ditapek-i nanti. Insya Allah, Bapak Ibu. Kini Bapak Ibu bara anak tu. Lah ado nan kuliah, Bapak Ibu, di Mesir, gai. Lah ado nan kuliah di Jakarta, Bapak Ibu. Yang lah ado Bapak Ibu nan bakarajo lai. Nan takana nyo caliak e rumah, mode tu dulu Pak maaja, Pak, eh, kecek, eh. Takana nyo, Bapak Ibu, karengkang nyo, disuruah sujuik pegang kapala, Bapak Ibu, manjadi anak yang berhasil wak e kini. Ah, takana dek awak, Bapak Ibu, ketiko takana dek awak ka batangka, ka bacakak, ka magabo, ka bangih, tolong kana ka pacik kapalo ko, kana utak dalam e, ambiak angok dalam-dalam, kaluaan angok lembek-lembek, baco astagfirullahalazim. Ko, Bapak Ibu. Nan katigo, a panyabab Nabi Muhammad Isra Mi'raj, Tuanku, yaitu manyalasaian batangka ampek urang malaikat. Ampek malaikat batangka, Bapak Ibu. Malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Izrail, malaikat Israfil. Batangka we bampek, Bapak Ibu, di Mustawa Rahman, Nabi Muhammad manyalasaian patangkanyo ko. A nan nyo tangkaan, Tuanku, awak sadoe ko, Bapak Ibu. Tamasuak urang tanikek asli ni batangkaan, Bapak Ibu. Jadi, a kato malaikat Jibril, kecek malaikat Jibril, a yang bisa manutuik kasalahan urang. Nan kato malaikat Mikail, a yang bisa maangkek darajaik urang ko. Nan kato malaikat mauik, malaikat Izrail, a yang bisa malapehan urang daripado sagalo suah. Nan kato malaikat Israfil, a yang bisa mambinasoan urang ko. Ndak tajawek dek malaikat lai, Pak. Sia manjaweknyo? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A kecek Nabi Muhammad, nan partamo, a yang bisa manutuik kasalahan urang. Urang ko kan awak, Pak. Yo, urang awak ko, ko. Berarti awak ko, Bapak Ibu, a yang bisa manutuik kasalahan urang ko. Awak ko ado salah ko atau indak? Cubo tunjuak tangan yang ndak pernah salah. Ado? Kan ado lah, Pak. Sadoe urang ko pernah salahnyo, Pak Ibu. Tamasuak Tuanku ko lah, ya. A yang bisa manutuik kasalahan manusia ko. Kecek Nabi Muhammad ado tigo. Nan partamo, Bapak Ibu, menyempurnakan wuduak dalam keadaan sulit maupun dalam keadaan mudah. Nan kaduo, amuah melaksanakan bajalan kaki sumayang berjamaah. Nan katigo, amuah mananti wakatu sumayang. Tigo tu, Bapak Ibu, bisa ditutuik dek Allah Taala kasalahan awak. Nan partamo, yaitu paliaro duak ko, baiak dalam keadaan sulit maupun dalam keadaan mudah. Ka sumayang awak baduak, yo. Ka mangaji awak buduak, yo. Ndak nan duo parkaro tu yo buduak dah. Ka manga-manga awak Bapak Ibu buduak balo. Awak ka pai mandanga Isra Mi'raj, buduak lo. Awak ka pai manggaleh, buduak balo. Awak ka pai baladang, buduak lo. Awak ka pai manyupah ka sawah, buduak balo. Awak ka pai ka kantua, buduak balo. Awak Bapak dek Ibu ka pai manonton saluang, buduak balo. Awak ka pai mampakecekan urang, buduak balo. Baa kok galak, Mak? Yo, buduak lo. Urang nan bisa mamaliaro uduak itu, Bapak Ibu, ditutuik kasalahannyo. Contoh, awak ka mampakecekan urang, awak bauduak lo, Bapak Ibu. Beko tibo dakek urang tu, ka mungkin nan buruak urang awak pakecekan kati? Tu indak doh. Batahan uduak awak nyo. Awak sudah bauduak mah. Tantu nan rancak kito baco lai, Bapak Ibu. Ko nan mamaliaro uduak namonyo. Urang kalau bisa mamaliaro uduak, Bapak Ibu, ditutuik kasalahannyo. Awak contoh, awak manonton saluang, Bapak dek Ibu, bauduak awak lo. Tantu Bapak Ibu nan saluang dicaliak nan rancak-rancaknyo. Ambo mangko masabuik, Bapak Ibu, ambo kan kalau di kampuang ketua bamus, Pak. Ketua bamus nagari, kalau lah santano basaluang urang, Bapak Ibu, nah undangan tibo ka mangkeh ambo, Pak Basir, kapado Ungku Nurdin, ketua bamus. Urang basaluang di nagari, mungkin masa nak tibo, Bapak Ibu, tibo lo ambonyo. Awak tibo, Bapak Ibu, ah, kecek preman banyak tu, "Ungku tibo, ungku tibo, ungku tibo," aja. Lansuang diatakan kurusi di muko, Bapak Ibu. Sudah kurusi tibo, teh talua latak sakali. Nampak dek ambo artis tu, Bapak Ibu, rancak lagu aja. Ndak ado lagu buruak lagu dah. "Onde Uda Roni, pulanglah oi Uda." Itu lagu nampaknyo. Rancak lagunyo, Bapak dek Ibu. Nan artis ni, Bapak Ibu, pakai jilbab lo, Bapak dek Ibu, rancak jilbab aja, eh. Ndak ado, ah, nampak dah. Ari lah beko jam 9.30, Bapak Ibu, lah sudah awak manyumbang agak 50 ribu atau 100 ribu, awak pulang lai. Ah, kecek preman, "Ko, ko, paningga angku pai bana nyo ko." Ha? Nah, kecek. Nan takana dek awak, Bapak Ibu, ketiko awak lai di sinan, Bapak Ibu, tapaliaro uduak awak, Bapak Ibu, Allah Taala tutuik kasalahan awak. Tu mangko mukasuik, Bapak Ibu. Ka pai ka ladang awak, buduak balo. Ka pai awak manggaleh, buduak balo. Tu mangko anak pondok pesantren, Bapak Ibu, nyo ka mangaji tu, bauduak lo. Mangko tamaik di pesantren, Bapak Ibu, ndak ado anak-anak ko corek baju doh, Bapak Ibu. Ah, yang adonyo, kalau santano ndak ado baju putiah, Bapak Ibu, dibalian baju putiah. Baa mangko di sekolah umum tu, Ngku? Ako maaf deh, Bapak Ibu, ah. Kan ambo maaja umum lo, ah. Baa mangko di sekolah umum tu, Ngku, urang sudah we naiak kalaih tu bacorek baju, Bapak Ibu. Inyo tu ndak bauduak ka manuntut ilmu doh, Bapak Ibu. Sahinggonyo a yang takana, lah sudah nyo tamaik nyo corek baju, sudah, tap je, tap je, eh. Pacaliak ka guru, Bapak Ibu. Kalau nan corek ko berarti arti kan ndak ado doh ko. Ndak ado awak doh, bo. Lah 3 tahun awak ndak ado arti awak doh, cek Bapak Ibu, eh. Ndak ado. Nyo corek sudah we, Bapak Ibu. Ketika nyo masuak ka pondok pesantren, Bapak Ibu, 7 tahun nyo mangaji, lakek pakaian putiah, Bapak Ibu, didoa, Bapak Ibu. Kenapa begitu? Inyo ka mangaji tu, Bapak Ibu, disuruah bauduak. Mangko rumah sekolah ambo, Bapak Ibu, di Sanawiyah, basuruah anak tu dulu, Bapak Ibu, sabalun manuntut ilmu, berwuduk terlebih dahulu. Supayo ditutuik dek Allah Taala kasalahannyo. Mangko, Bapak Ibu, urang yang bisa mamaliharo uduak, ditutuik dek Allah Taala kasalahannyo. Nan kaduo, amuah malaksanakan bajalan kaki sumbayang berjamaah. Ah, kato urang di musajik, "Hayya 'alas shalah." Kecek urang di musajik, "Rancak pado tu?" Iya. Lai amuah awak malaksanakan sumbayang berjamaah? Baa kok batigo manjawek lain, baa ka? Hah? Jadi, Bapak Ibu, sia nan amuah malaksanakan sumbayang berjamaah ko, ditutuik dek Allah Taala kasalahannyo. Contoh hari Jumaik, Bapak Ibu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kecek urang di musajik. Eh, duo lapau, Bapak Ibu, nak sumbayang berjamaah doh. Ditimboan masalah ka mangkeh urang tu, Bapak Ibu, oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tu mangko urang lai amuah malaksanakan sumbayang berjamaah, ditutuik dek Allah Taala kasalahannyo. Nan katigo, amuah mananti wakatu sumbayang. Contoh, sumbayang magrib masuak, Bapak Ibu, jam 6.30 lewek. We tibo di surau, Bapak Ibu, jam 6. Nyo lah salawat-salawat, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allah. Inyo mananti wakatu ditutuik di Allah Taala kasalahannyo. Pertanyaannyo untuak awak, Bapak Ibu, di awak ma nan acok awak mananti wakatu daripado wakatu mananti awak? Hah? Kok kana diri, Bapak Ibu, tamasuak ambo lai mangana diri mah. Jadi artinyo, Bapak Ibu, kalau lai amuah awak nanti wakatu ka, contoh, Jumaik masuak, Bapak Ibu, 12.30. Ari jam 12, Bapak Ibu, lah masuaknyo ka musajik ka. Nyo tunggu wakatu ka, Bapak Ibu, mangko ditutuik di Allah Taala kasalahan urang kan. Tigo tu, Bapak Ibu, amalan yang bisa manutuik kasalahan urang. Nan kaduo, malaikat Mikail batanyo, a kato malaikat Mikail, a yang bisa maangkek darajaik urang ko? Tinggi, Bapak Ibu, dihormati urang ko, kato Nabi ado tigo. Yang partamo, amuah, Bapak Ibu, mambiasoan mambaco salam. Nan kaduo, amuah magiah urang makan. Nan katigo, sumayang tangah malam urang sadang lalok. Tigo tu nyo amalan diangkek di Allah Taala darajaik e. Nan partamo, mambiasoan mambaco salam. Naiak ka ateh rumah urang, baco salam. Naiak ka ateh rumah awak, baco salam. Kok ka mape awak, Bapak Ibu, dibaco salam. Kalau naiak awak, Bapak Ibu, ka mamawuang, baco salam. Ka masuak awak ka surau, baco salam. Nampak kawan di jalan, baco salam. Awak ka masuak ka lapau urang, baco salam. Jadi, Bapak Ibu, urang mambiasoan mambaco salam, diangkek darajaik e di Allah Taala. Pertanyaannyo, awak kalau naiak ka ateh rumah urang, awak lai baco salam awak? Naiak awak ka ateh rumah awak, lai baco salam awak? Yo bana dek awak ka? Lah, lah, iyo, ha? Kadang banyak sinana, Bapak Ibu. Naiak ka ateh rumah urang, weh, baco salam, eh. "Assalamualaikum." Ateh rumah urang tu. "Assalamualaikum." Naiak ka ateh rumah weh sorang, Bapak Ibu, manyelonong yo, weh. Ha? Tu baco salam tu. Urang kalau ndak mambiasoan mambaco salam tu, ndak diangkek darajaik di Allah Taala tu. Kalau ado awak ka manelepon, Bapak Ibu, jan halo duluan. Assalamualaikum duluan. Assalamualaikum. Halo, sia ko? Dak ado, Bapak Ibu. Jan halo duluan. Halo, halo, sia ko? Ko telepon, ko SMS, sia ko, yo? Halo. Assalamualaikum, mah tak, eh? Di assalamualaikum duluan, Bapak Ibu. Setelah tu basobok awak di jalan, Bapak Ibu, jo kawan. Assalamualaikum, Jo. Assalamualaikum, Ni. Tapi Bapak Ibu mangecek e murahnyo ka, mamanyo sulik ka, Bapak Ibu. Katiko di jalan dibaco salam ka mangkeh urang, a kecek urang, jamah jangguik lo ang, cai. Yo bana itu, Pak, kecek urang. Di arti e, Bapak Ibu, main amalan padahal salam tu, Bapak Ibu, diangkek darajaik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nan kaduo, amuah magiah urang makan. Magiah makan mode ko, ah. Ko yang mambao tadi sia ko, padusi ko laki-laki? Laki perai nyo? Ado perai dah. Tu sia mambao, padusi. Mambali sia tadi, padusi lah. Pitih di sia? Urang laki-laki. Ah, berarti tamasuak awak tu mah. Ndak ado dah. Ndak ado perai dah. Jadi, urang yang amuah magiah urang makan, Bapak Ibu, diangkek darajaik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh, masuak bulan sumareh, lai ado yo doa sumareh siko lai? Yo bana dek awak ko? Doa bulan sumareh tiok umah ado yo lai? Ah, tu yo tu, Bapak Ibu. Sinana ndak ado lai doh. Di surau bana paduan ciek lai, bilo malam 27 surau lah tu. Nan di rumah ado lai, Bapak Ibu. Padahal, Bapak Ibu, mangko dibuek dek guru-guru awak mandoa di rumah tu, Bapak Ibu, masuak bulan lamang mangaji bulan poso awak. Ah, guno e. Awak, Bapak Ibu, manjamu urang, Bapak Ibu. Katiko awak agiah urang makan, Bapak Ibu, diangkek darajaik e oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu mangko e kalau mandoa, Bapak Ibu, yo bana mandoa ne e. Ko ado, Bapak Ibu, sinana, ah, diundang e ungku, Bapak Ibu, mandoa, dicaliak, Bapak Ibu, samba doa e tantang ai. Eh? Ndak ado talua, ndak ado encek, ndak lo pakai bawang, pakai mihun, ndak lo ado dah. Ado caliak sumareh tigo lo nampaknyo, itam lo lancik e dah. Yo bana, Bapak Ibu. Ah, tu pangek sano, oh, pangek duo karek lauak ngenek tu mah. Ah, tu basungkuik tu, Bapak Ibu. Dicaliak ndak ado urang sumando e, ndak ado, kawan ndak ado, kakak e ndak ado, wek e sorang e di rumah padusinyo. Ah, tu ungku, Bapak Ibu. Ah, kecek amak malapeh nan paralu e dek ungku ko nyo. Dapek nan paralu baa, Mak? Amak sudah manyabik batang ko dek ungku dapek 100. Tu sudah manjek kambia. Ah, dapek lo kambia 1200. Ah, itu nan mandoaan dek ungku mah. Sekaligus mandoa bulan sumareh. Jadi kecek malapeh nan paralunyo, padi dapek 100 dek nyo, kambia 1200. Amak ndak panjang-panjang taba amak dek ungku dah. Ah, tambah ai dungku tu lai. Tapi dungku anu tu nyeh, kakak ngku di rantau gang. Manci kapalo ndak balampok, pungguang ndak basaok, paruik ndak besi ngku. Untuang tabukak yo pintu razaki teh nan halal, talakuan yo amal ibadah die. Ndak tantu yo ka mak baco se dek tuangku, tambah dek tuangku. Tapi anunyo tuangku jawi lam palak tuangku kua. Untuang-untuang namonyo tulang yo manyasak ka dalam, dagiang yo manyasak kalua, nan jantan gapuak batino baanak pinak, ah, gati tu dek tuangku. Ndak pandai yo mak tuangku se doh, ha, kecek, ha. Tapi adiak-adiak tuangku nan basakolah jo mangaji nye, tuntuang taat tarang ati e lapang guru e sayang, kaji e dapek, iduik ka dipakai, mati ka ditapek nanti. Kecek e, Bapak Ibu, weh ndak pandai bakaba kecek e doh. Tapi kaba ndak lah banyak dah. Ah, dicaliak sumareh tigo encek nyo, Bapak Ibu. Ah, beko awak ka pulang, beko 15.000 lo sadakahnyo. Kan arah tu, Bapak Ibu, ah. Padahal, Bapak Ibu, inyo magiah urang makan ko, Bapak Ibu, diangkek darajat e oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu mangko, Bapak Ibu, kalau mandoa awak di rumah, Bapak Ibu, jan sampai campilik kariang bana awak. Ambo mangko ambo sabuik tasuo di diri ambo, Mak. Sorang ambo diundang, Bapak Ibu, nan ambo caritoan tadi, kan. Kiro e awak ka mandoa, Pak Labai, pai ka dapua, weh. Manga weh ka dapua ko lah, ambo sadang weh di dapua, ambo tutuik doa ko lah, amin, kecek ambo, eh. Tu tibo e teh mah, alah yo tuangku, tu kana panjang dari mak sorang nyo mah, kecek ambo, eh. Tibo bawirik di suo, tanyo e ka mangko ambo liak, ngko takana dah mak namo, eh. Wakatu ngku mandoa di rumah mak tan, alai sampai doa ngko tan, kecek e ka mangko awak. Tu ambo sabuik ka mangko, ma ka sampai mak, kecek ambo. Amak kecek mak malapeh nan paralu, manyabik padi 900, kambia e 1.200. Amak ndak pandai bakaba kecek amak doh. Amak sabuik kaba amak sadawe kecek ambo, eh. Ah, samantaro kecek ambo tu bantuak e pakai nasinyo kecek ambo, eh. Ambo sorang lah tu nyo kecek ambo, eh. Kan nampak macam pilik amak kan. Kalau ambo panjang-panjangan doa ambo sadawe mak, beko dikabulan Tuhan, beko ka barek lo mak beko kecek ambo, eh. Ah, kecek ungku ko yo bana nyo kecek, eh. Ah, tiok nampak awak dek Bapak Ibu ditemai panyo awak, ungku tu bantuak e campilik kariang mandoa ge, eh. Jadi, Bapak dek Ibu, jan sampai Bapak Ibu, ketika doa lah dibuek dek guru awak, Bapak dek Ibu, jan sampai nan doa ko Bapak Ibu awak lecehan. Padahal Bapak Ibu, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah, akan Aku kabulkan, kato Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu mangko e Bapak Ibu, amuah magiah urang makan. Nan katigo, sumayang tangah malam, urang sadang lalok. Lalok urang Bapak Ibu, awak sumayang tangah malam tu. Sumayang tahajud awak, sumayang hajat awak, sumayang sunaik awak, iko diangkek darajat e oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nan katigo, malaikat mauik batanyo, a kato malaikat Izrail, a yang bisa malapehan urang daripado sagalo usuah atau sagalo susah? Ado urang tadi kek asli ko susah ko? Susah ado, usuah ado, galau ado. Sorang nyo. Batanyo baliak, ado urang tadi kek asli ko susah? Kalau lai ado susah, Bapak Ibu, ingin lapeh dari susah ko, baa caro e? Ado kato Nabi, Bapak Ibu, tigo yang bisa malapehan awak daripado sagalo susah ko. Usuah ndak tibo, susah ndak jadi. Nan partamo, Bapak Ibu, selalu stabil dalam sayang dan marah. Nan kaduo, salalu bersikap sederhana katiko kayo maupun katiko bansaik. Nan katigo, selalu takuik dalam kaadaan rami maupun dalam kaadaan langang. Ko, Bapak Ibu, tigo ko nan bisa. Nan partamo, Bapak Ibu, yaitu wajah awak ko samo yo nyo katiko awak sayang dan katiko awak bangih. Kalau di urang siko, baa, sayang wak, bangih wak, lai samo yo wajah wak antuak ai. Kalau bangih, baa antuak ai. Sirah muko ai. Mato e sirah, talingo e jangang e, iduang e kambang, gigi baratak dan dado ko bunyi orgen bunyi, cak tum, cak tum, cak tum, cak. Amang ingiti tu, ado nan parahan, adiang e, mati buliah, tengok model na, adiang e. Katiko nyo bangih, katiko nyo sayang, Bapak Ibu, wajah ancak sangaik bantuak. Deh, sayang sia ko, ha? Tu bantuak e, Bapak Ibu. Jadi, katiko berbeda sayang jo bangih, tetap ado susah di ati e. Tapi, Bapak dek Ibu, ketika samo dinyo sayang jo bangih, tapi a beda e bangih tu angku, nada e agak tinggi, Bapak Ibu. Katiko nyo bangih, nada e tinggi, tapi wajah e samo nyo. Kalau urang lah bisa mode tu dinyo, dicabuik susah nan ado di ati e. Katiko berbeda lai, Bapak Ibu, tetap ado susah di ati e. Nan kaduo, selalu bersikap sederhana, katiko kayo maupun katiko bansaik. Kayo awak, bansaik awak, gaya awak mode tu nyo. Jan sampai Bapak Ibu, katiko iduiknyo roda di ateh, galak badahai. Katiko roda di bawah, galak iduik e malasai. Jan sampai mode tu Bapak Ibu. Urang babeda dinyo antaro kayo jo bansaik gaya e ko, akan dilatakan dek Allah Taala susah di ati e. Kini nan banyak Bapak Ibu, urang ko banyak gaya e, labiah daripado isi saku e. Dipaham maksud awak tu? Gaya 150, desek saku e 20 nyo pitih e. Anak cecak tabang ka bentiang, tibo di bentiang tabang baranti. Awak rancak kupiah teliang, desek saku ndak baisi. Gaya Bapak Ibu mati karancakan. Ado nampak dek awak urang mati karancakan, Mak? Ponten e ponten ampek tujuah nyo ko, pi bantuak ponten satuih lo bantuak e. Ha? Kok lalu sapo urang tu dari ma nini, lah malek dek kau. Dah tu dah, eh. Mati karancakan. Kadang bafoto Bapak Ibu sambiang tabang foto ko. Tu nampak tu ni sambiang tabang foto e kan. Pai ka pantai tu mah, tabang foto tu, eh, dah tu dah, eh. Nah, banyak macam itu. Abih ko bamasuak lo sok anu, sok media Bapak Ibu. Sadang we kayo mode tu, bamasuak sok media tu Bapak Ibu. Ah, nampak urang, gaya kau lai kecek urang, eh. Apo nan tanu na tantu di den tu mah kecek urang. Katiko we duik marasai Bapak Ibu, bantuak ka mati bantuak e. Ditanyo e dek urang, "Baa kaba ente?" Tu dek kau deh, eh. Paniang awak ni suwe. Ko bunyi kaba tahun 2023 ko dapek BLT lo awak dulu, eh. Nyo masalah BLT ko balabai pun anu yo, ko susah yo Bapak Ibu. Ketika itu terjadi di awak Bapak Ibu, susah tetap di ati awak. Kadang Bapak Ibu yang jadi masalah apo? Katiko we susah tadi ko, bafoto lo Bapak Ibu. Kadang bandehnyo tangan tidua di anu nyo, di anu di ma namo ko ha, di bangku Bapak Ibu. Ha, tidua mode ko. Aia mato manitiak lo Bapak Ibu, bafoto lo sabatiak ko. Ha? Eh. Lah sudah bafoto, ndak sakadar itu yo dah, Pak. Bamasuak sok media, Pak. Bamasuak sok Facebook. Ah, kato-kato, eh, "Akan ke mana aku kan mengadu lagi?" Sanginek tu kato, eh, je. Dek kawan Bapak Ibu dibaleh di bawah, kan yang beb eh ado mah, kecek. Iyo tu dah mak yang beb dah. Yang beb tu mak suami e kan ado mah. Tu yang beb ko. A nan kecek kawan nan dibaleh di bawah. A yang beb e lah bacampaan suak lauik, kecek e. A nan kecek nan surang kawan e, yo bana tu, kecek e. A nan kecek e Bapak Ibu, messenger se lah. Messenger ko SMS se lah. Tu baso awak e mah. Sudah di SMS, WA yo lah wak, ah. Di WA Bapak Ibu, nah video call wak, nah video call. Halo, assalamualaikum. Ima we kini ko ye. Sehat nan tu eh ye. Muah. Oi, ndak eleh we namo tu ah. Jadi bapak dek ibu bamasuakan, dek gara-gara itu terjadi Bapak Ibu, terjadilah perceraian di rumah tangga. Baa mangko bitu, nyo sadang bansaik Bapak Ibu, bamasuakan sok media. Patang Bapak dek Ibu, sakiro sabulan di tarakhir ko, ado urang pai maneliti ka kampuang wak. Urang ma Bapak Ibu, inyo Bapak dek Ibu karajo di PA, Pengadilan Agama di Kabupaten Padang Pariaman ko. Batanyo ka mangke Melda namo e, Mel. Yo ngko, di ma Mel karajo? Awak karajo di PA ko. Di ma PA tu tu, Mel? Pengadilan Agama ko. Oh, kecek ambo. Manga Mel ka kantua nagari ko? Awak sadang maneliti ko. Apo tu ti Mel? Masalah perceraian ko. Di ma tu, Mel? Kecamatan ko ko mangko. Tu batanyo ambo, Mel. Tahun 2022 ko, Mel, lai bara banyak e urang carai di Padang Pariaman, Mel? Kecek e ka mangke ambo. Labiah kurang tu 1.500 urang ko. Tu nan masuak ka PA yo, Bapak Ibu. Kasus sahari ko 23 kasus ko, kecek. Apo panyabab itu, Mel? KDRT ko. Apo KDRT itu tu, Mel? Kekerasan dalam rumah tangga ko. Apo panyabab itu, Mel? Ekonomi ko. Oh, kecek ambo. Berarti, Mel, gaya urang ko labiah pado isi saku, Mel. Yo bana itu kini ko, kecek. Kiro e Bapak dek Ibu, 1.500 urang bacarai nan balapor ka kantua yo, Bapak Ibu, labiah 1.500 khusus untuak Padang Pariaman tahun 2022 ko. Apo panyabab e? Gaya urang ko labiah daripado isi saku e. Tu banyak kini, Bapak Ibu, masalah pacaraian ko. Di mangko daripado itu, kecek Nabi Muhammad, kalau samo yo gaya awak ko nye, kayo awak, bansaik awak, samo yo gaya ko nye, dicabuik susah nan ado di ati awak. Pi katiko berbeda, tetap ado susah di ati awak ko. Ko nan kaduo, Bapak Ibu. Nan katigo, selalu takuik dalam keadaan rami maupun dalam keadaan langang. Rami urang, langang urang, we tetap takuik, Bapak Ibu. A mukasuik takuik e? Amal ibadah e samo nye. Rami urang, ancak yo amal ibadah e. Langang urang, ancak yo amal ibadah nye. Jan sampai, Bapak Ibu, katiko berbeda dinyo, rami urang, ancak amal ibadah e. Langang, Bapak Ibu, sumarang yo amal ibadah nye. Katiko nyo sumayang berjamaah, Bapak Ibu, ndak rancak itu doh. Allahu Akbar. Ndak rancak e. Katiko nyo sumayang sorang, Bapak Ibu, koti dibueknyo, melanyo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nyala medah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ha? Itunyo, Bapak Ibu. Ketika berbeda di awak baramal ibadah awak, rami urang, langang urang, berbeda amal ibadah awak, tetap ado susah di ati awak. Pi lah samo di awak, rami urang, mode tu yo amal ibadah awaknyo. Langang urang, mode tu yo amal ibadah awaknyo, Bapak Ibu. Mangko dicabuik di Allah Taala susah nan ado di ati awak. Ko nan katigo. Yang kaampek, malaikat Israfil batanyo. A kato malaikat Israfil, a yang bisa mambinasoan urang ko? Binaso tantu dek awak? Binaso tantu dek awak? Binaso ko baso awak e, Bapak Ibu, punah awak die. Kecek Nabi Muhammad ado tigo. Partamo, campilik kariang, kajai balapik, saku bajaik, taragak digulai ayam katiko sakik, nandak lakeh onda bairik, ari ujan payuang bakapik, pai ka musajik mandanga Isra Mi'raj, saku-saku bajaik. Ko binaso urang ko, Bapak Ibu. Nan kaduo, hawa nan diikuik. Nan katigo, ingin dipuji dek urang. Kalau ado nan tigo ko dek awak, Bapak Ibu, diri kamu akan binasa. Partamo, campilik kariang ko. Kalau kurang yakin awak, Bapak Ibu, buliah dites ko. Kalau urang campilik bakawan jo urang campilik, ndak binaso wak e gati. Cubo tes bana, Bapak Ibu. Contoh e, awak kini ko tiok pai jo urang, awak nyo malanjuan urang taruih nye. Kok maajak makan, Bapak Ibu, awak e taruih maajak makan nye. Alah ado 28 kali lalah samo e, awak e taruih mambayia nye, Bapak Ibu. Ah, cubo ulang sakali lai. Andak diajak-ajak yo wak e makan nan campilik tadi ko. Ali bisa wak e maajak awak makan ko, Bapak Ibu. Ah, cubo tes. Jadi, kalau urang campilik bakawan jo urang campilik, Bapak Ibu, akan binaso diri e. Ko nan partamo, ah. Contoh e kini ko, ado apak-apak ko campilik, ah. Nyo pai ka Pasa Tandikek jo onda. Kiro e jatuah sabanda, nampak dek urang, nan apak campilik tadi. A kecek urang gati? Mampuih buliah, campilik aja lah, kecek urang, eh. Cubo apak labai, kalau ndak picayo, apak labai, kayo, nah. Kalau urang campilik tu nampak urang, pasti mati je lah, Bapak Ibu. Tetapi ketika urang pemurah nampak urang jatuah, urang jatuah tadediang dikaja urang capek. Eh, apa, Pak? Nah, paniang Bapak, kan, Pak, kan? Apak sia ko? Kan pagi nan pemurah tu antu urang dah. Jadi, urang kan dah liaknyo. Dek karano nyo pemurah. Di mangko, Bapak Ibu, kalau campilik awak binaso diri ko. Nan kaduo, hawa nan diikuik, keinginan jo kemauan. Di Bapak Ibu, kalau awak hawa nan diikuik, keinginan jo kemauan, binaso diri ko. Sabab Bapak Ibu, kalau di rumah tanggo ko, amuah balagu-lagu sorang awak dek ko. Caliak-caliaklah dek Uda, umah urang di sabalah, lah batepi baparabola, nan awak baa ka baa ko Da. Eh? Ko Bapak Ibu? Diagiah pitih sangenek ndak sadang, wak e bangih. Diagiah pitih banyak ndak sampai, wak e marabo. Kan model tu, Bapak Ibu? Urang kalau hawa nan diikuik, diri e akan binaso. Nan katigo, ingin dipuji dek urang. Dilakian, Bapak Ibu, sagalo nan pantik, nan patuik, nan paralu dipakai, Bapak Ibu. Dipuji urang yo awak ko nak, ya. Kalau awak dipuji urang, Bapak Ibu, binaso diri ko. Baa mangko bitu? Kalau kamu dipuji orang, bohong yang sebenarnya. Kalau kamu dihina orang, jauh lebih hina daripada yang sebenarnya. Kalau ndak picayo, Bapak Ibu cubo tes. Contoh, dipakai baju rancak kini ko namo e. Bantuak sipasan bordir e bantuak e. Jan awak lo maraso rancak, Bapak Ibu, nan rancak tu bajunyo tu. Kadang kan banyak urang kini, dilakekan baju rancak, aso elo nan rancak. Dilakekan badak putiah, aso muko elo nan putiah. Dilakekan gincu sirah, aso bibia elo nan sirah. Dilakekan minyak Casablanca tujuah lasi ciek katiak, aso elo nan harum. Padahal yang harum tu, Apak Ibu, kan minyak harumnyo tu. Dilakekan badak putiah, ndak muko wak putiah, nan putiah tu apo tu? Badaknyo. Dilakekan gincu sirah, yo bibia nan sirah tu. Nan sirah tu gincunyo tu. Kalau kurang yakin, cubo bukak di rumah beko. Kok nak bantuak kalang ayam bibia tu bantuak e. Nah, ambo nak mangarang e, Bapak Ibu. Buliah tes di rumah, ha? Di mangko e, Bapak Ibu, ketika kamu dipuji urang, tu nak yo bana e tu doh. Di mangko e, Bapak Ibu, jan sampai awak ingin dipuji dek urang. Tu bohong sabana e tu mah. Contoh e kini ko, awak kini ko, Bapak Ibu, bapisah samo kawan. Alah do 20 taun ndak basobok samo kawan, Bapak Ibu. Kiro e kawan pulang ari Gayo, nampak di Pasa Tandikek awak dinyo. Gilo lambuang, Bapak Ibu. Ah, nampak dek kawan tu, kaleranyo awak, dilapuak e bahu awak, kalera, siko ang sane mah, kecek e. Lah 20 taun ndak basobok, awak kanai kalera, Bapak Ibu, palapuak bahu iyolah, dipawaang iyolah. Ah, nan kecek kawan, bato batambah mudo nah waang bantuak e. Kecek kawan ka mangke awak, Bapak Ibu. Di awak kanai lapuak dek karano dipuji, lupo diri, Bapak Ibu. Yo bana kati ka, tibo rumah bacamin sakali den, yo tambah mudo den ka, ha? Bacamin tu, Bapak Ibu. Padahal yo batua kati tu. Lah 20 taun ndak basobok, batambah mudo nampak die. Batua atau salah kati tu? Tu salah, Bapak Ibu. Di mangko e kato Nabi Muhammad, ingin dipuji dek urang, Bapak Ibu, mambuek diri awak binaso. Tu nan katigo panyabab Nabi Muhammad Isra wal Mi'raj. Jam bara ari? Awak punta kosong kaset ko, Bapak Ibu. Lah, jadi salanjuiknyo, Bapak Ibu, Nabi Muhammad dibawo dari rumah Siti Fatimah ka Abu Bakar. Dari rumah Abu Bakar taruih ka rumah Umi Ani. Dari rumah Umi Ani, Bapak Ibu, Nabi Muhammad dijapuik dek malaikat Jibril, dibawo lalu ka ateh lotiang, dibawo lalu ka ateh atok, dibawo Nabi Muhammad ka Ka'batullah. Tibo Nabi Muhammad di Ka'batullah, Bapak Ibu, ditiduan Nabi Muhammad di antaro duo urang laki-laki. Nan sorang Hamzah, nan sorang Ja'far. Hamzah apak dek Nabi, nan Ja'far badiak kakak sanak bapak samo Nabi. Madok Nabi ka mangke Hamzah, Bapak dek Ibu, mambulakang Nabi ka mangke Ja'far. Hamzah ko apak Nabi ko, nan Ja'far ko adiak e ko. Madok Nabi ka mangke apak e, mambulakang Nabi ka mangke adiak e. A hikmah e dek awak tu, Ngku, hormati nan tuo, sayangi nan ngenek. Nan tuo dihormati, Bapak Ibu, nan ngenek disayangi. Urang kalau lai hormat ka mangke nan tuo, kalau sayang ka mangke nan ngenek, umaik aku, kecek Nabi. Tapi kalau ndak hormat ka nan tuo doh, ndak sayang ka mangke nan ngenek doh, ndak umaik aku doh, kecek Nabi. Nan tuo partamo di awak tu, Bapak Ibu, adolah ayah jo induak awak. Ma nan tuo ayah induak awak pado awak? Yo tu nah ayah induak awak. Dihormati ayah induak ko, Bapak Ibu. Jan sampai ayah induak awak, Bapak Ibu, ndak awak hormati doh. Ambo pernah, Bapak Ibu, pai ka Sabayan Aluih. Tantu awak Sabayan Aluih. Di anu, di Panti Jumpo, Pak. Tibo awak sinan, Bapak Ibu, dicaliak urang tu, Bapak Ibu, lalu yo awaknyo, disapo yo awak, Bapak Ibu. Ah, manangih gaek tadi ko manyapo awak. Ditanyo ka mangke, "Baa kok nangih, Mak?" "Tabayang anak awak sadang buyuang so e," kecek e. Tu batanyo ambo ka mangke, "Tu ado anak Mak, Mak?" "Lai, 12 anak Mak yuang," kecek e. 12 anak e, Bapak Ibu, nan induaknyo, Bapak Ibu, nyo latakan di Panti Jumpo. Di awak, Bapak Ibu, jan sampai tajadi di awak, awak durako ka mangke ayah jo induak. Kato Allah Taala dalam surek Bani Israil ayat nan ka-23, darajaik urang tuo tu nomor duo setelah Allah Subhanahu wa Taala. Di kalau ingin dapek dek awak reda Allah, Bapak Ibu, jan lupo cari redo kaduo urang tuo. Ko nan partamo. Nan kaduo urang tuo ko, Bapak Ibu, induak ciek, ayah ciek, Bapak Ibu. Jan sampai babeda di awak, Bapak Ibu, sayang ka mangke induak, jo sayang ka mangke ayah. Samo ne sayang ka induak ko, jo sayang ka mangke ayah. Jan sampai model urang sinan, Bapak Ibu, banyaknyo sayang ka mangke induak e, daripado sayang ka mangke ayah e. Kalau urang Tandikek asli ko, ma nan sayang wak ka mangke induak pado ka mangke ayah wak? Samo baa ko? Samo sayang. Yo bana dek awak ko? Kalau apak baa, Pak, ma nan sayang Pak ka induak pado ka ayah? Yo batanyo Bapak Ibu ah. Jadi kalau dalam kaji Al-Quran surek Bani Israil, darajaik kaduo urang tuo tu nomor duo setelah Allah Subhanahu wa Taala. Di mangko e bapak dek ibuk, jan sampai babeda dek awak sayang ka mangke induak ka mangke ayah. Mangko ambo acok ambo sabuik di ma ambo kaji, acok ambo sampai sejarah ko bapak dek ibuk. Banampakan bana urang ko sayang ka mangke induak e, pado sayang ka mangke ayah e. Urang awak ko lah bapak ibuk yang manyatoan mode tan. Ambo caliak mah, kalau lah ceramah awak kalua bapak ibuk, tibo Sukabumi, Banduang, Pakanbaru, Lintau, nan Bengkulu lah bapak ibuk. Katiko urang awak ko bana lah manampakan ka urang banyak ko, yaitu banampakan sayang ka mangke induak, pado sayang ka mangke ayah. Tando e bapak ibuk, ndak jauah doh, Pak. Kakak ambo sandiri bapak ibuk. Babuek tu bapak ibuk, di kadai nasi tu, rumah makan Doa Mandeh, masakan Padang. Babuek tu bapak ibuk, rumah makan Sayang Ibu, masakan Padang. Rumah makan Doa Mama, masakan Padang. Rumah makan Mama, masakan Padang. Dicaliak bapak ibuk, kiro e urang awak e sarupo ampaknyo. Tu tamasuak urang taikek lai gati dah, nah. Nah, ado nampak dek ambo bapak ibuk, rumah makan Sayang Ayah, masakan Padang. Ado nampak ado? Rumah makan, ha? Itu sajo nyo. Rumah makan Sayang Amak, rumah makan Doa Mandeh, rumah makan Doa Bundo, rumah makan Sayang Ibu, rumah makan Ibu, masakan Padang. Itu sajo bapak ibuk. Diketik, ah? Oto manga? Ado tu ayah. Tapi bapak dek ibuk masalah apo? Dek ayah oto babali bapak dek ibuk, urang magiah minyak e mupek je bulai. Ha? Cubo caliak, lai oto ayah namo e, tapi awak yo bang bongkoi yo awaknyo. Dek ayah oto babali bongkoi namuah dek bapak dek ibuk. Ndak salah yo lai, Pak, ha? Cubo cuman dek awak bapak ibuk. Di kan banampakan bana senjang e tu, ah. Ambo mau caliak tarang dek ambo tu mah, oto ka Payakumbuah bapak ibuk. Oto, lai oto ayah namo e, tapi minyak awak yo mamayia lai. Dek ayah oto babali, di awak minyak e namuah awak tu. Ah, ka beda tu, eh. Di mangko e bapak ibuk, jan babeda-beda dek awak. Sayang ka mangke ayah, jo sayang ka mangke induak bapak ibuk. Kecek buya ambo, ah, sia sayang ka mangke ayah e, bahagia iduik di dunia. Sia sayang ka mangke induak e, bahagia iduik di akiraik. Sia sayang ka mangke ayah jo induak e, bahagia urang tu di dunia, dan bahagia urang tu di akiraik, bapak dek ibuk. Mode tu bana, bapak ibuk, ah. Di katiko nyo babeda sayang ka mangke ayah jo induak, pernah bapak ibuk sejarah, ado urang ka mangko ambo tibo, ambo yo bana kato ngku tu, Tuangku. Eh, yo bana baa dah, kecek ambo. Ambo dek Tuangku, salamo ambo banci ka mangke ayah ambo, Ngku, salamo tu lai iduik ambo marasai, Ngku. Sampai ambo talembek babini. Tu kecek e, bapak ibuk. Umua bara dah bini ndak? Umua 38 taun ko. Kecek e. Tu baa mangko ndak sayang uda ka mangke ayah uda? Baa sayang dek Tuangku? Awak ndak taraso dek awak doh, Tuangku, sayang ayah ka mangke awak. Sekolah awak SMP ko, dimintak sipatu ka mangke ayah, a kato ayah, mintak ka amak ang. Setelah tu rapek urang di sekolah ko, disabuik ka mangke ayah, a nan kecek ayah, amak ang ai lah pai. Dimintak kabek pinggang ka mangke ayah, a nan kecek ayah, balian di amak ang. Dimintak bali baso, amak ang jo lah pai. Pai rapek mangaji beko, a nan kato ayah, amak ang jo lah bosia. Jadi tiok manga-manga ngku, ndak taraso dek awak sayang ayah ka mangke awak doh. Amak nan sayang ka mangke awaknyo, mangko awak banci ka ayah awak ko. Kecek? Salamo awak banci ka mangke ayah awak ko, salamo tu lai iduik awak marasai ko. Kecek e bapak dek ibuk ka mangke ambo. Tu, di ma takana dek uda sayang ka mangke ayah lai. Sajak ngku manyampaian kaji tu mangko, kecek e ka mangke awak. Setelah tu dek ngku lah sudah awak babini dek ngku, tahu awak lai, kiro e iyo sanek, pai ka umah sekolah tu iyo amak, kiro e nan ongkoi ojek ayah magiah. Mambali sipatu tu iyo amak mambali, tapi pitih e dari ayah. Kecek nan urang-urang tadi ka, lai kabek pinggang amak mambalian, tapi ayah magiah pitih kiro e. Salamo ko Tuangku awak ndak tahu dah, kecek awak pitih amak e nyo. Kecek nan anak ko, mangko e ndak sayang awak ka mangke ayah awak doh. Sajak lah tahu jo kaji tu, Ngku, awak sayang ka mangke ayah awak. Sahinggo dibueknyo, Bapak Ibu, ayah ai, Bapak Ibu, umah ukuran 2 miliar satangah, Bapak Ibu. Dibuekan umah ai, Bapak Ibu, tingkek bantuak apartemen, sabalah di ateh, Bapak Ibu, ditampekan lalok untuak ayah ai. Sahinggonyo kini, Bapak Ibu, sangaik sukses lah anak den. Bisa bazakaik tiok tahun, Bapak Ibu, bisa maka-makahan urang. Dek a, Bapak Ibu? Dek sayang ka mangke ayah ai. Iyo kiro e, Tuangku. Salamo ambo sayang ka mangke ayah ambo, salamo tu iduik ambo sanang, Tuangku. Sampai kini kecek. Di mangko e, Bapak Ibu, urang kalau sayang ka mangke ayah e, bahagia iduik ko di dunia. Tanyo diri awak, awak lah sanang di dunia ko suai? Kalau alun e, Bapak Ibu, tanyo lo sayang awak ko, lah sampono sayang awak ka mangke ayah awak? Kalau alun e, Bapak Ibu, pantas ai iduik awak marasai, Bapak Ibu. Tapi kalau alah nyo, tampalak ka mangke Tuhan, "Ya Allah, ambo lah sayang ka mangke ayah ambo nyo. Baa mangko marasai iduik ambo lai, ya Allah." Tu, Bapak Ibu. Di mangko daripado itu, urang kalau sayang ka mangke induak e, bahagia urang tu di akhirat. Kalau sayang ka mangke ayah jo induak, bahagia urang tu di akhirat. Tu mangko e, Bapak Ibu, nan partamo, jan lupo, Bapak Ibu, hormati nan tuo. Ma nan tuo tu, Bapak Ibu? Tuo umua urang pado awak dihormati. Kok suami awak, Bapak Ibu, nan padusi dihormati. Kok mamak, Bapak Ibu, atau kini ko ado tuangku diangkek, Bapak Ibu, nyo ngenek, Bu, dihormati. Urang kalau tuo tu, Bapak Ibu, iyo dihormati. Nan ngenek, Bapak Ibu, tolong sayangi. Jan sampai nan ngenek, Bapak Ibu, diariak-ariak panjang, yo. Tiok masalah panjang, yo. Kalau di sinan, Bapak Ibu, acok nan ngenek ko salah panjang, yo, dek urang. Diariak panjang, yo. Marabo taruih induak ko ka mangke anak ko. Ingek, Bapak Ibu, sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tiada berguna. Kalau awak ariak-ariak taruih jo urang ko nyo, Bapak Ibu, nyo lamo sangaik di anak ngenek ko tasimpan, eh. Contoh, di sumpah-sumpahan, "Hoi, baa mangarati baa ko, mati mintak dang lai mangarati jo ang." Kalau diariak-ariak anak ngenek ko, Bapak Ibu, lamo tasimpan, eh, die. Ndak iyo kati awak. Batanyo ambo ka mangke awak, Bapak Ibu, kalau diariak e awak dek urang wakatu ngenek, ndak lamo takana e raso e? Iyo, Bapak Ibu. Dendam kan ado dah, Kak. Tetapi lamo sangaik takana e raso e. Di mangko daripado itu, Bapak Ibu, sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tiada berguna. Jan diariak-ariak jo nak ngenek ko. Antah, Bapak Ibu, inyo nan ka baleh jaso ka mangke awak. Jan marah, Bapak Ibu. Ditambahan mirak ko lai. Ha, di Bapak Ibu, setelah tu Nabi Muhammad, Bapak Ibu, dibawo ka tapi Talago Zam-Zam lai. Tibo di tapi Talago Zam-Zam, dibalah dado Nabi ko. Mulai di cakuak lihia, Bapak Ibu, sampai ka buah pusek ko. Dengan mambaco kalimah thayyibah, kalimah la ilaha illallah. Tabalah dado Nabi, diambiak sabuku darah mati di ati Nabi, ampadu baso urang awak. Alah katu sudak baso surau, MPI baso anak sikolah. Diambiak ati Nabi ko, Bapak Ibu, dibarasiahan. Setelah tu, Bapak Ibu, diambiak cambuang ameh dalam sarugo. Cambuang ameh tu baisi anam sipaik. Nan partamo iman, nan kaduo hikmah, nan katigo Islam, nan kaampek ilmu, nan kalimo yakin, nan kaanam panyantun. Masuak ka ati Nabi anam sipaik ko, ditutuik dado Nabi ko, Bapak Ibu, dengan mambaco kalimah thayyibah, kalimah la ilaha illallah. Nabi Muhammad ka manamui Tuhan, Bapak Ibu, babarasiahan ati dulu. Awak kalau ingin batamu jo Tuhan, tolong lo barasiahan ati awak. Baa caro barasiah ati, Tuangku? Dibalah lo dado awak ko Nabi, model Nabi Muhammad tu. Nah, itu doh, Bapak Ibu. Banyak ingek ka mangke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di salah satu ingek ka mangke Tuhan, Bapak Ibu, banyak mambaco kalimah thayyibah. A kalimah thayyibah, Tuangku? Kalimah la ilaha illallah. Di Bapak Ibu, kalau awak baco kalimah thayyibah ko cocok, bisa barasiah ati ko. Mangko e Buya ambo mangecek, Bapak Ibu, ambo iklanan sakenek, kan abah iklanan, yo. Iklan ko nak yo bana, Bapak Ibu, ah. Kalau yo bana beko, Bapak Ibu, hubungi toko yang terdekat. Mangaji na, Bapak Ibu. Lah, kalau dicaliak alam kaji, mangko bisa barasiah ati dinyo. Nan la ko siko, Bapak Ibu, ah. Nan ilaha bau sabalah kida ko, ah. Ilah bau sabalah suok. Allah tu qalbul mukminin baitullah. Hati urang baiman ko rumah Allah. Siko, Bapak Ibu, ah. Di mangko daripado itu, kalau urang zikir model ko zikir, yo, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Model tu, Bapak Ibu, agiliang, yo. Tibo siko ni, Apak Ibu, bantaman tampadu ko ni, ya. Sabab siko sarang ibilih, Apak Ibu, tu mangko kuaik antam gamis. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kuaik antam gamis. Kalau samakin kuaik, Bapak Ibu, takajuik ibilih ka. A kato ibilih, a namo ko, a namo ko, a namo ko, kecek ibilih. Takajuik, eh, barasiah ati awak ko, tabang ibilih di ati awak. Tu sia, Bapak Ibu. Itu kaji mah. Tu mangko jan sumarang geliang zikir ko, Pak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Nah, buya sumarang tu. Apolagi Bapak Ibu bangih ka mangke anak baco la ilaha illallah. Ado sinan apa? Bangih ka mangke anak, la ilaha illallah nyo baco, Bapak Ibu. Bagang talingo anak ko, la ilaha illallah, ha. Manga urang namo tu, eh? Nak mangarati ko, ang kama talingo ang pai, eh. La ilaha illallah nyo baco, talingo anak e dipacik e. Wek batanyo lo, kama talingo ang pai e? Ha? Ndak eleh namo ko, Bapak Ibu, ah. Jadi, Bapak Ibu, jan sumarang baco yo la ilaha illallah ko. Nyo untuak marasiah ati guno e, Bapak Ibu. Jadi, kalau dicaliak kaji e lah, la ilaha illa Allah. Kalau dek Buya ambo, urangnyo model ko, Bapak Ibu, ah. La namo kulikku, ilaha namo dagiangku, illa namo urekku, Allahu namo tulangku. Ana kato Tuhanku, la ilaha illa Allahu. Kulik, urek, tulang, dagiang kecek Tuhan punyo den sadoe. La kulimah syariaik, ilaha kulimah tarikaik, illa kulimah hakikaik, Allahu kulimah maripaik. La kulimah syariaik jalan yang zahir, af'al pado Allah, tubuah pado aku. Baso af'al perbuatan fi'il, fi'il sia, fi'il Allah. Dima Allah bafi'il di tubuah nyawa. Ilaha kulimah tarikaik, jalan yang batin. Asma pado Allah, hati pado aku. Namo dek Tuhan, hati pado awak. Di kalau awak mandoa, Bapak Ibu, pakai namo Tuhan. Mangko e urang kalau mandoa, Bapak Ibu, pakai namo Tuhan, nan namo tu ati dek awak. Nan namo tu, Bapak Ibu, dilatakan lah di tangan ko. Mangko e kalau urang mandoa, Bapak Ibu, tampuang tangan ko. Saluruah ati nampuang tangan ko, Bapak Ibu, supayo doa dikabulan Tuhan. Tu mangko e siko. Cubo caliak dek awak ciek-ciek, Bapak Ibu, tangan suok model ko. Caliak nah, Mak, manga aku yang. Ni nampak tangan suok lai. Liak ko. Ko tangan suok, ko angko 1 siko ko luruih ko. Ko model ko angko 8 namo ko. 1 jo 8 digandiangan bara wek? 9 tu batambah namo tu, Mak. Nyo bagandiangan. Dangalah elok, Pak. Jan lalok jo, lai lah. 1 jo 8 digandiangan bara wek? 18. Ko tangan kida, Bapak Ibu, ko angko 8 namo ko, ah. Ko angko 1. 8 jo 1 digandiangan bara wek? 81. 18 tambah 81 bara wek? 99, 99 tu namo dek Tuhan, hati pada manusia. Mangko e kalau awak mandoa, pakai namo Tuhan tu. Kalau awak mandoa, pakai tampuang tangan. Mangko e manampuang tangan tu model ko wek e, saluruah ati tampuang tangan ko, supayo doa dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu, Bapak Ibu. Tu mangko e mandoa tu, nah, awak kalau mandoa, model ko tampuang tangan nak. Saluruah ati. Amin, kecek awak, ah. Amin, kecek awak. Amin. Model tu nah, Bapak Ibu. Jan sampai Bapak Ibu salah mele model ka amin. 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 Jan malele, Bapak Ibu. Nyo samo panjang a jo min, eh. Amin. Amin. Samo panjang, neh. Ndak buliah a e panjang, min e pendek dah. Amin. Amin. Ndak buliah tu dah. Kalau min e panjang, a e pendek, ndak lo buliah dah. Amin. Amin. Ndak buliah dah, Bapak Ibu. Kalau ndak samo pendek iyo a jo min. Ndak buliah dah, amin. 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 Ha? Ndak buliah dah. Nyo samo panjang a jo min e. A panjang, min e panjang. Arti e, kabulkan ya Allah. Tu mangko e, Bapak Ibu, ngapek. La ilaha kalimah tarikaik. Jalan yang batin, asma pado Allah, hati pado aku. Baso asma namo, namo namo ati, ati ati nurani, baso nur tarang, nurani manarangi. Apo ditarangan di nurani? Tubuah nyawa. Ila kalimah hakikaik, sampurno jalan, sipaik pado Allah, zaik pado aku, baso sipaik bazaik, baso zaik bairadaik, baso iradaik bakandak, A dikandak jo iradaik, tubuah nyawa. Allahu kulimah maripaik, sabana-bana jalan, rahasio di Allah, wujuik pado aku. Baso wujuik ado, baso ado wujuik. Kana guno wujuik, manandoan Allah Taala ado. Kana guno ado, manandoan Allah Taala wujuik. Sia yang wujuik? La ilaha illallah. Kalau mode itu kaji e, Bapak Ibu, bau Allahu sirri wa ana sirruhu. Allah rahasio aku, aku rahasionyo Allah. Allahu kajubbati wa ana kajubbatuhu. Allah saumpamo baju aku, aku saumpamo bajunyo Allah. Bau ana anta, anta ana. Aku engkau, engkau aku. Aden waang, waang aden, aden akau, akau aden. Kalau den tu waang, kalau den tu akau, manga ang jo kau lai? Cak den nyo lai. Kalau lah tibo di aden, ako tibo di WE ko. Kalau lah tibo di WE, Bapak Ibu, barasiah jo ati nyo ko. Ba mangko bitu, dipicik jangek awak ko, dipicik jangek urang. Sakik di awak, sakik di urang. Dek karano WE sudah WE, Bapak Ibu. Mangko tiok-tiok urang mangecek, kalau urang awak mangecek, WE sudah WE nyo. Kan acok ambo sabuik di ma ambo manyampai, Bapak Ibu. Kama maang e, WE ka Piaman, manga WE ka Piaman, WE ka umah sakik, manga WE ka umah sakik, WE mancaliak adiak e sakik, jo sia WE pai e, jo adiak e mah, lah pai WE tun, tadi WE pai e lai, jo apo WE pai, jo oto adiak e pai e, lah tibo WE di Piaman, turun WE di ateh oto, bajalan WE ka umah sakik, taruih WE ka kamar rumah sakik, tibo WE di kamar rumah sakik, nampak di adiak e. Pas WE manampak adiak e, adiak e mancaliak lo ka WE. Pas adiak e mancaliak ka WE, nampak di e. Pas nampak di e, atu galak e. Sia galak ko nak WE beko? Sia WE ko gungku? Ako nan kaji e, la ilaha illallah. Lamak di awak katuju di urang. Urang manangih awak saba. Urang galak awak senyum. Kalau tibo di sinan, Bapak Ibu, ko lah barasiah ati namonyo ko. Lah barasiah ati Nabi, mangko e dicap duo stempel duo bahu Nabi ko ha. Dengan khataman nabuwah. Allahu wahdah, la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluh, tawajjahu haitsu syi'ta, fa innaka mansurun. Tu apo dek, Bu? Namonyo doa khataman nabuwah tu. Kalau dapek dek awak doa tu apo dek, Bu? Sia mambaco pagi salamaik sampai patang ari. Sia mambaco patang ari salamaik sampai pagi. Sia mambaco, Bapak dek Ibu, ka mulainyo manggaleh, salamaik galeh e, Bapak Ibu, sampai tajua. Kalau nyo baco, Bapak Ibu, ka nikah, Bapak Ibu, salamaik nikah tu sampai tamilang mamisahnyo. Kalau nyo baco, Bapak Ibu, ka mulai kadai nasi, Bapak dek Ibu, insya Allah laris kadai nasi e. Kalau nampak dek awak di kadai nasi, Bapak Ibu, mode ko ya. Nampak dek awak ko? Nampak dek awak ko lai? Nampak dek awak nak, eh? Mode ko, ah. Kalau nampak di kadai nasi urang, Bapak Ibu, sigi tigo mode ko ya. Ah, ko, ah. Sigi tigo mode ko, Bapak Ibu, jan jimaik kecek awak tu, Bapak Ibu. Iko doa khataman nabuwah mah. Kalau mambaco yo, Bapak Ibu, sakali sahari dinyo, salamaik sampai patang ari. Sia mambaco patang ari, salamaik sampai pagi. Sia maco ka mulai manggaleh, sampai galeh ka tajua, Bapak Ibu, salamaik. Kalau nyo baco, Bapak Ibu, ka mulai ka sawah, salamaik padi sampai tibo rumah, Bapak Ibu. Itu katajamnyo doa khataman nabuwah. Nabi Muhammad setelah distempel, Bapak Ibu, salamaik sampai ka langik katujuahnyo. Lah sudah distempel tu, baru dijapuik burak ka dalam sarugo. Naiak Nabi Muhammad ka ateh burak, setelah tu sabalah suok malaikat Jibril, sabalah kida malaikat Mikail. Tabang burak ko, is, lompek partamo tibo di Taibah. Burak ko duo kalabiahannyo. Nan partamo di ma mato mamandang, di sinan lompatan tibo. Nan kaduo bilo sadang mandaki, panjang tangannyo, pendek tangannyo, panjang kakinyo. Bilo sadang manuruun, panjang tangannyo, pendek kakinyo. Lompek partamo tibo di Taibah. Ah, nan kato malaikat Jibril, "Inzil ya Muhammad, fasalli rakaatain." Turun Muhammad, sumayang duo rakaat. Setelah Nabi Muhammad sumayang, tu batanyo malaikat ko baliak, "Di ma engkau sumayang tadi tu, Muhammad?" "La adri, ndak tahu ambo doh." "Engkau sumayang tadi tu, Muhammad, di Taibah. Taibah ko, Muhammad, tanah yang subur. Di siko engkau dihijrahan, di siko lai engkau dikubuan." Nabi Muhammad, Bapak dek Ibu, salangkahnyo bajalan, nyo tibo di pakubuan. Awak mode tu lo, Nek, ya. Salangkah awak bajalan, wak kana lo pakubuan wak. Arati e, wak kana hidup akan mati. Yo ka mati awak sadonyo ka? Ado yang ndak ka mati raso e? Kalau ado kurang yakin, asuah caliak di bawah rumah, beko Bapak Ibu. Surek Ali Imran ayat 185, "Kullu nafsin zaikatul maut." Tiok yang banyawo pasti mati. Yo bana tu, Bapak Ibu. Tamasuak Tuangku lai ka mati lah ka. Nak mampatakuik gai dah ka. Di nan mati tu, Bapak Ibu, murah Tuangku indak. Dalam kitab Daqaiqul Akhbar mah, sakiknyo mati bukan sedikit, bak kambiang hidup dikubak kulit. Samaso hidup ndak pernah tauhid, di alam kubur badan terjepit. Lah mati awak Tuangku, alah tu alun eh. Tujuah langkah umat bajalan, tibo malaikat duo bakawan. Inyo pisuruah yo dari Tuhan, mananyo amal tentang kebaikan. Ditanyo nanti, Bapak Ibu. Kalau kini kan bisa muncuang cipeh ko manjawek, Pak. Jo, baa nak sumayang jo, jo. Lun tagarak di ati den lai, jo, ah. Ndak bisa muncuang cipeh ko manjawek kati. Tibo padusi name, baa ko lun sumayang nini, baa kecek awak ka sumayang. Awak baranak tiok taun nen ye. Ha? Kan bisa muncuang cipeh ko mangecek, ah. Pi kini nyo, Bapak Ibu, lah tibo mati bisa asuak Tuangku, indak, Bapak Ibu. Di mangko daripado itu, yo ingek-ingek ne, Bapak Ibu, sabalun tibo, yaitu kematian ka mangke awak. Kalau lah tibo mati nanti, Bapak Ibu, dicaliak amal ibadah ko nanti, yaitu maupek awak, Bapak Ibu. Dicaliak sumayang ko ponten e. Dicaliak Bapak Ibu mangaji ko ponten e. Dicaliak mandanga ceramah, Sinayan malam Ku Nurdin ceramah di Musajik Tanikik Asli, Bapak Ibu. Dicaliak ponten. Nan tinggi ponten tu sanang ati e. Ah, tibo nan ponten randah 30, 24 ponten. Protes ka mangke malaikat, "Kaik, bato randah nan ponten nan ko, Kaik, 24 ponten nan jahat." Nan kecek malaikat, "Ko untuang nagiah uni ponten ko ni. Uni mandanga angku ceramah mako akuak nampak di den nye," kecek. Ndak kecek malaikat ko, ndak kecek ambo lah dah, Mak. Ah, maunjua-unjua yo nampak di den, kecek, kecek malaikat. Ah, iyo, maunjua-unjua yo nampak di den. Ah, manyanda iyo lah. Ah, nagiah uni ponten 24 tu bagai ni, ni elai kecek malaikat, eh. Ah, nanti manyasa, Bapak Ibu. Setelah awak caliak amal ibadah awak, bu manyasa isuak baliak. Mintak ka mangke Tuhan baliak ka dunia, Bapak Ibu. Tapi ndak bisa awak baliak ka dunia mangaji congko lai doh. Mangko e, Bapak Ibu, induak dunsanak, yo awak kana-kana ne, samaso iduik sabalun tibo wakatu mati. Kain basahan dibaok mandi, lah sudah mandi dibaok pulang, amal ibadah dibaok mati, harato nan banyak dibagi urang. Kan iyo, Bapak Ibu? Iyo. Nan kaduo, Bapak Ibu, lompek e tibo di Madian. Di Madian tu tampek Nabi Musa manolong anak Nabi Yakub maminuman kambiang e. Lompek patamo Taibah tanah yang ado, di lompek kaduo Madian aia yang ado, di lompek katigo Bukik Tursinina, yaitu tampek Nabi Musa mangecek-ngecek dengan Tuhan. A yang ado di ateh bukik tu angin. Di lompek katigo tibo di angin. Di lompek kaampek Baitul Lahmi, tampek Nabi Isa lahia. Nabi Isa lahia badarah-darah, dasar darah di pado api. Lompek kaampek tibo di api. Lompek kalimo tibo di Baitul Maqdis. Nan Baitul Maqdis ko bait rumah kadis suci. Ah, tibo di awak e rumah yang suci. Jadi, Bapak Ibu, yaitu nan ampek palompekan ko jo nan kalimo ko, di awak e, nan tanah, aia, angin, api, dasar daripado a'yan karajiah. Di lompek kalimo Baitul Maqdis, rumah yang suci, di awak e, Bapak Ibu, a'yan sabitah. Kalau ingin batamu jo Tuhan, Bapak Ibu, iyo pakai tubuah nan kasa, iyo pakai angok ko, dibawo manyambah la ilaha illallah. Tu, Bapak Ibu. Setelah tu antaro Baitul Lahmi dengan Baitul Maqdis, nampak 17 pamandangan. 15 nan buruak, duo nan rancaknyo. Nampak patamo, Bapak Ibu, jin ifrit. "Ko sia ko Muhammad?" Mangaduah yo, mamanggia. "Taruihlah Muhammad, jan banti lo lai. Ko contoh umaik engkau mah." "Sia we ko Muhammad?" "Ko umaik engkau ko mah." "Umaik baa ko Muhammad?" "Umaik engkau yang suko mangaduah urang." Kecek nan malaikat Jibril, Bapak Ibu, kiro e kalau ado urang mangaduah urang, Bapak Ibu, itu namonyo ibilih batubuah kasa namonyo tu, ha. Setelah tu nampak urang nokok kapalo e. "Ko sia ko, Kaik?" "Ko contoh umaik engkau mah." "Baa we ko, Kaik?" "Ko umaik engkau yang barek kapalo untuak sujuik. Urang sumayang we ndak namuah sumayang doh. Urang bajamaah we ndak namuah bajamaah doh. Urang mananti wakatu we ndak namuah nanti wakatu doh. Nyo dantuang kapalo nanti, Bapak Ibu." Tu nampak urang mauek lidah, eh. Ko sia ko, Kaik? Ko umaik engkau mah. Baa ko, Kaik? Umaik engkau yang baupek jo parunjiang. Nampak Bapak Ibu, urang baranang di Sungai Darah jo nanah. Ko sia ko, Kaik? Ko umaik engkau mah. Baa ko, Kaik? Umaik engkau yang suko makan riba. Nampak Nabi Muhammad urang makan dagiang busuak bulu ulek. Dagiang rancak do, dagiang busuak nyo makan. Ko sia ko, Kaik? Ko contoh umaik engkau mah. Baa ko, Kaik? Ko umaik engkau yang rancak do, yang busuak nyo makan, yang halal lai, yang haram katuju dinyo. Lai ado bini e, bini urang diangkaknyo. Lai ado suami e, suami urang dilariannyo. Urang mode ko yang halal ado, yang haram e nan katuju dinyo, Bapak Ibu, mamakan dagiang busuak bulu ulek nanti. Setelah tu nampak jawi kalua lubang cingkariak, ingin masuak ka dalam baliak. Ko sia ko, Kaik? Ko contoh umaik engkau mah. Baa ko, Kaik? Ko umaik engkau yang mangecek sumarang dantong yo. Tasingguang urang dikecek e, ingin maelo kecek baliak, ndak bisa maelo e doh. Nampak Bapak dek Ibu? Dek Nabi Muhammad anak gadih mamakai sakotok ayah e. Ko sia ko, Kaik? Ko umaik engkau mah. Yang ado razaki e, balabiah dapek padi e, inyo ndak muah bazakaik doh. Inyo ndak muah bawakaf doh. Urang ndak muah bazakaik, Bapak Ibu, bansaik di akhirat nanti. 15 nan buruak, duo nan rancak. Nan rancak partamo, Bapak Ibu, urang bacocok tanam. Ditanam, Bapak Ibu, tu tumbuah. Lah tumbuah, Bapak Ibu, lah gadang babuah, masak sabik, tu masak lo baliak. Ko apo, Kaik, rancak bana wek e. Masak padi e sanganeknyo manyabik bakatarihan. Ko contoh umaik engkau ko mah. Baa ko, Kaik? Ko umaik engkau yang pemurah. Pemurah baa ko, Kaik? Yang pemberi wek e mah. Pemberi baa ko, Kaik? Iyo bana pagiah wek e. Pagiah baa ko, Kaik? Lai ndak campilik kariang wek e doh. Urang kalau pemurah wek e, Bapak Ibu, inyo magiah, inyo manyabik taruih, Bapak Ibu. Nyo kalau pemurah ko, ndak ubah e, Bapak Ibu, kalau urang pemurah wek e, dilancaran razakinyo oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiro e, Bapak Ibu, nan razaki ko kiro e, ndak ubah e seperti manangkok ayam. Awak yang tu ayam dek, Pak? Ma nan murah manangkok ayam ko baumpan pado bakaja? Pernah nangkok ayam kat siko? Awak diumpan, bakaja, ma nan murah nangkok e? Murah maumpan. Contohnyo awak punyo ayam, kecek awak diambiak bareh ka siliter. Kecek awak, ah. Tu diagiah Bapak Ibu umpan, awak suruik Bapak Ibu, ayam masuak sok kandang, disaruakan pintu lai. Iko dipiliah Bapak Ibu. Iko kamurahannyo manangkok ayam baumpan ko. Kalau dikaja Bapak Ibu, tabang ayam ko. Kiro e nan umpan ko, Bapak Ibu, ko nan sadakah namo e. Nan ayam ko, ko nan razaki. Urang kalau baumpan ayam ko, murah masuak ayam ko. Urang kalau murahnyo sadakah, Bapak Ibu, mangko e murah razaki e. Tu mangko, Bapak Ibu. Contoh e, ayam banyak, umpan e banyak lo. Tapi awak manangkok ayam, Bapak Ibu, 2 incek yo bareh e je. Krrrr, kecek awak. Tu digadoan bareh 2 incek, Bapak Ibu. Lai amuah masuak ayam sok kandang gati. Tu payah ayam ko mancik bareh ni, mau eh, mau eh, mau eh, cek. Ah, samo jo awak, Bapak Ibu. Awak mandanga Isra Mi'raj, tu bagadang pitih 2000 nyo, Bapak Ibu, ha? Lah kamurah razaki awak, mau tele yo, Bapak Ibu. Apolagi Bapak Ibu lampia sudah ungku ceramah, tu pulang yo lah perai bana yo nyo, ha? Ma kamuah razaki masuak. Dia, Bapak Ibu, kok yo ingin dapek razaki gadang dek awak neh. Ah, gadangan umpan e, Bapak Ibu. Paliang kurang, Bapak Ibu, saganggam bareh neh, eh. Ha? Di arti e, Bapak Ibu, nampak di ayam nan ka masuak sok kandang ko neh, eh. Kalau nan nampak, Bapak Ibu, ah, batetele yo awaknyo. Tu mangko e, Bapak Ibu, urang kalau pemurah, murah razaki e. Ado tadanga dek awak urang pasadakah bansaik? Ado tadanga dek awak urang pemurah bansaik? Ado tadanga dek awak urang pawakaf bansaik? Urang bazakaik bansaik ado tadanga dek awak? Urang bampok bansaik ado tadanga dek awak? Alah, di dak ado cara gahai doh. Urang pasadakah bansaik ado doh, Bapak Ibu. Di mangko e pemurah yo lah awak. Baru tibo Nabi Muhammad di Baitul Maqdis, dipauikan burak di lua, azan malaikat Jibril. Ah, kato malaikat Jibril, "Hayya 'alas shalah." Kecek malaikat Jibril, rancak pado tu, Bapak Ibu. Karancaknyo azan malaikat ko manjala ka kandang kambiang, manangih kambiang ko sakali. Tibo di kandang jawi, jawi manangih lah. Ah, kecek kambiang, "Bak! Bak!" kecek kambiang ko. Aden ko urang den sumayang ni mah, den dek kambiang, cek kambiang ko. Tibo di kandang jawi, jawi manangih lah. Ah, kecek jawi, aden ko urang den sumayang den mah, aden dek jawi, kecek jawi ko. Kiro nan sumayang ko urang kironyo kambiang? Indak. Nan sumayang ko urang kironyo jawi? Indak. Berarti nan sumayang ko urang nan indak sumayang? Ndak tahu awak mangecek aja, Pak. Kamu ndak tahu mangecek aja. Tapi nan jaleh, Bapak Ibu, jan disampaian ka mangke urang. Kok ado nampak minantu ndak sumayang, beko basabuik-sabuik model tu bangih, wak. Pado tele, Bapak Ibu. Contohnyo tibo di rumah namonyo beko, "Tan, Tan, Tan kambiang, Tan, ye," kecek awak, ah. Kami tele, Bapak Ibu, kecek sia dek mak, kecek Ungku Nurdin di dan, kecek, ah. Bari kaja ambo sari-sari, asa apak. Batua Ungku aja mintuo den kalengkang, cek. Nyo kok nampak dek awak ndak sumayang, weh, anok lah, Bapak Ibu, kok kambiang raso, weh, die. Kanana awak babangih, Bapak Ibu. Jan sampai awak sabuik ka mangkeh, eh. Itu nan pantiang awak nak. Di Bapak Ibu, setelah tu, baru datang minuman di surugo lai. Nan ciek Bapak Ibu aia susu, nan ciek aia putiah, nan ciek Bapak Ibu aia tuak. Setelah tu minum Nabi Muhammad, baru datang janjang di ateh langik. Janjang ko duo anaknyo, Bapak Ibu, nan ciek ameh, nan ciek perak. Sabalah ko Namrud, Bapak Ibu, basipacik Nabi Muhammad jo ameh, basipijak Nabi Muhammad jo perak. Apo ameh tu Tuanku Allah, apo perak tu Tuanku Akbar, yaitu Allahu Akbar. Ah, tu apo dek, Bu? Tu mangko as-salatu mi'rajul mukminin. Sumayang tu bana mi'rajnyo urang baiman. Tu mangko kalau awak bagantuang, Bapak Ibu, Allah, kateh tangan ko. Allah. Awak mambaco akbar, tangan ka bawah. Akbar. Tu apo, Ibu? Kalau awak bagantuang tu rancak-rancak gantuang ko neh. Kalau dek awak laki-laki, singgo umpun talingo ko, ah. Allah Akbar. Tu apo, Ibu? Nan parosi singgo bahu. Allah Akbar. Jan sampai mele takabia awak. Awak bagantuang, kok lapeh bagantuang awak. Allahu Akbar. Ali bagantuang namonyo tu. Nyo bagantuang ko pasti pacik dek lo. Allah. Bagantuang, Bapak Ibu. Allah tu sipaik Tuhan mah. Akbar tu tubuah awak ka. Iyoan nan di Allah, indakan nan di awak, Bapak Ibu. Bagantuang awak dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu tabang ka langik partamo. Basobok jo Nabi Adam dan sikua ayam jantan gadang. Langik kaduo Nabi Isa dan Yahya. Langik katigo basamu dengan Nabi Yusuf. Di langik nan kaampek batamu dengan Nabi Idris. Di langik nan kalimo batamu dengan Nabi Harun. Di langik nan kaanam batamu dengan Nabi Musa. Di langik nan katujuah batamu dengan Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim, Bapak Ibu, sadang mambuek anak ngenek, sadang baco tasbih, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Kecek Nabi Ibrahim, ah, kato Nabi Ibrahim, "Ya Muhammad, sarugo lah ado. Kalau ingin umaik engkau masuak sarugo, Muhammad, suruahnyo mambuek kabun sarugo. Ah, kabun sarugo, Ayahanda, suruah umaik engkau mambaco tasbih. Ah, tasbihnyo, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Ko, Bapak Ibu. Mangko, Bapak Ibu, urang kalau tawaf urang di Ka'bah, tu dibaco urang doa tu. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Tu tawaf di Makkah tu, Bapak Ibu. Lah pernah awak tawaf di Makkah? Lah ado lah dah. Ah, tu baa rencana ado ka pi ka Makkah rencana? Ambo doaan sadoe, Bapak Ibu. Untuak-untuak awak yang hadir pado malam hari kini, bisa yo tibo di Ka'bah di Makkah Al-Mukarramah kan. Kalau indak na, Bapak Ibu, umrah haji sakurang-kurang, eh. Amin. Ya Rabbal Alamin. Hah? Yo kan ndak baa tu haji juo kurang, eh. Tu kana umrah nan di haji dah ado ni. Iya, iya, iya. Kancang haji kan, eh. Jadi, Bapak Ibu, mukasuik apo? Untuak-untuak sakali saumua iduik, bisa yo awak tibo di Ka'bah kan. Amin ya Rabbal Alamin. Jadi, Bapak Ibu, urang tawaf tu, Bapak Ibu, tu dibaco, eh. Tu mangko dek awak baso, biasoan mambaco subhanallah dan walhamdulillah, wallahu akbar. Tu mangko, Bapak Ibu, sudah awak sumayang, Bapak Ibu, dibaco tasbih, subhanallah, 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 subhanallah. Kini, Bapak Ibu, lah banyak lo urang ndak amuah baco tasbih ka. Sudah nyo, "Assalamualaikum warahmatullah," kecek imam. Tu lah mangubu, Bapak Ibu, lari kalua. Kecek awak tibo di lua manga, yo nyo. Kiro main HP bana, nyo. Eh, baco tonyok yo HP, nyo, Bapak Ibu, tak manga, namo, dan amin chip kiro, eh. Ha? Eh, ya, ya, ya. Mangko biaso baco tasbih tadi. Setelah tu naiak Nabi Muhammad ka ateh sayok malaikat Jibril, taruih ka rarau, taruih ka mustawa Rahman, taruih ka Sidratil Muntaha. Muntaha. Sidratul Muntaha tu, Bapak Ibu, batang kayu nan gadang di sinan. Bara gadang kayu tu, Tuangku, kok santano jatuahlah daunnyo ciek, Bapak Ibu, talampok bumi Tuhan ko dinyo. Tiok namo urang, Bapak Ibu, lakek di daun kayu tu, Bapak Ibu. Bilo jatuah daun kayu tu 40 ari, Bapak Ibu, urang ko maningga sudah, Bapak Ibu. Mangko e katahui, Bapak Ibu, daun tu bi jatuah sorang-sorang. Setelah tu, taruih Nabi Muhammad ka ateh lai. Tibo Nabi Muhammad ka ateh, Bapak Ibu, bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. A kecek Nabi Muhammad, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." A nan kecek Tuhan, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Nabi Muhammad tamanuang ai kironyo, disambuang dek Tuhan jalai, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." A kecek Nabi Muhammad, "Asyhadu an la ilaha illallah." A kecek Tuhan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Bagoyang tiang aras, Bapak Ibu. A kato malaikat, Bapak Ibu, salawaik malaikat sadoe. "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad," kecek malaikat. Tu yang tahiyatul di awak kini, Bapak Ibu. Dek karano tahiyatu ko makam musyahadah, mangko e, Bapak Ibu, tahiyatu awak tolong rancak-rancakan. Mode ko ne, Bapak Ibu, tigo nan balipek, duo indak. Nan balipek ko ndak bapakai ko doh. Samo jo baju awak di rumah. Baju kalau balipek, batakan dalam lamari, bapakai atau indak tu, Bapak Ibu? Indak. Am nan balipek ko ndak bapakai ko doh. Nan bapakai ko nyo ha, la ilaha illa Allah Muhammad Rasul Allah. Ko nan bapakai, Bapak Ibu. Am mode ko rancak e. Ndak buliah mele mode ko doh. At-tahiyatul mubarakatus salawat. Eh? Melele mode ko, ah. Kencong mode ko, Bapak Ibu. Anda tak mangan namo deh. Aku nak mangan ngari mode ko, ah. Tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibat. Jan batetele, Bapak Ibu. Jan batutuik lah urang tu dek awak lai. Nyo kajian awak jan mode tu. Kok tibo dek awak padusi mangarik mode tu, baa kati, eh? Tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu. Kok nampak di kuciang beko nak dikaja kati. Kok mancik ko nak kaja dikaja, tangkok di kuciang. Anak taragau awak kati die. Mangko e, Bapak Ibu, jan sampai keikutan mazhab wak Imam Syafi'i, Bapak Ibu. Tahiyatu wak tu mode. Setelah tu baru dapek gelar Habibullah. Dapek sumayang 50 wakatu sahari samalam. Taruih turun, Bapak Ibu, di langik nan kaanam. Basobok jo Nabi Musa, "Wah, Muhammad, to barek nan tu ego, Mat, ko sumayang lah, Kak. To barek nan tu inyo banyak, tiok barek dek Kak nyo. Bara banyak ko, Mat? 50 mah, Kak." "Yo banyak mah, Muhammad. Mintalah kurang, Muhammad." Tak kurang kateh. Dikurangan, Bapak Ibu, sumayang ko limo. Tingga ampek limo, baliak-baliak. "Bara tingga lai, Muhammad?" "Tingga ampek limo lai, Kak." "Minta kurang, Muhammad." Babaliaklah Nabi Muhammad ko kateh sambilan kali. Itu dasar e, Bapak Ibu, mangko tahiyatu ko wajib dibaco dek awak sambilan kali sahari samalam. Dek karano Nabi Muhammad babaliak sambilan kali kateh baliak. Mangko sambilan kali lo wajib mambaco tahiyatu sahari samalam. Ma we tu? Zuhur duo kali, asar duo kali, magarik duo kali, sumayang isya duo kali, sumayang subuah sakali, ampek kali duo tambah satu, sambilan kali. Tu apo dek, Bu? Setelah tu tingga sumayang limo lai. Ah, kecek Nabi Musa, "Mintalah kurang ciek lai, Muhammad. Umaik ang tu sibuknyo ka manggaleh, ka ladang, ka kantua. Inyo ka baburu gai, inyo ka main chip gai, inyo banyak macam e, Muhammad. Mintalah sumayang ko duo kali dalam satahun, Idul Fitri ciek, Idul Adha ciek." Ka elok Nabi Musa tu lah. A nan kecek Nabi Muhammad, "Kak, Kak, kok dimintak kurang, Kak, kok abih ko, Kak. Awak nan limo ko awak bawa turunnyo lai, Kak. Kalau ndak amuah urang mangarajoan sumayang ko doh, Kak, banti di umaik den, Kak," kecek Nabi Muhammad ka mangkeh Nabi Musa. Siko diantaan galah kanapa, Bapak Ibu? Urang kalau ndak sumayang doh, ndak umaik Nabi doh. Nabi mangecek, "Wa ma nabata minal haram fahuwa kunnar." Tiok barang nan tumbuah, nan dapek, nan tarjadi daripado nan haram, iyonyo barang tu hak narako tu. Urang kalau ndak sumayang doh, ndak urang namo urang tu doh. Mangko e, Bapak dek Ibu, sasibuk-sibuklah awak, sasampik-sampik pasa, nak rajo lah kapaluan juo. Sasibuk-sibuk awak, nan sumayang limo wakatu, jan sampai wak tinggaan. Lah dapek sumayang, Bapak Ibu, Nabi Muhammad taruih turun lai. Tibo Nabi Muhammad di Makkah, Bapak Ibu, ari lah siang. Carito Isra Mi'raj lah tamaik. Terima kasih atas perhatian, banyak maaf atas segala kesalahan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.